Үчүгэйи ыҥыр, кэрэни көр, тулалыыр эйгэҕин үтүөннэн толор. Барыта бэйэҕиттэн саҕаланарын умнума, уонна оттон бүгүҥҥү күн саҥа күммүт үөрэ-көтө тиийэн кэллэ. Саҥа күнүнэн күндү биһиги Сахабыт сирин олохтоохторо, эфиргэ ыытааччылар Дьулус Иванов уонна Пелагея Буртахова. Үтүө сарсыарданан, күндү көрөөччүлэр. Бүгүн ахсынньы маҥнайгы күнэ, нэдиэлэ күнэ оптуорунньук, уонна бүгүн аан дойду үрдүнэн СПИД ыарыыны утары охсуһар күн. Ону тэҥэ аан дойдуга невролог быраас күн. Онон бүгүн биһиэхэ невролог быраас биэриибит түмүгэр ыалдьыттыаҕа. Онон биһигини кытары эфир түмүктэниэр диэри бииргэ буолаарыҥ диэн ыҥырабыт. Күн Аха, уонна бүгүн ахсынньы маҥнайгы күнүгэр бу күн хайдах буолар да, кыһын эмиэ маннык буолар диэн билгэлииллэр эбит. Уонна ый маҥнайгы күнүн хайдах көрсөҕүт даҕаны, хадыр кыыһыра тымытта, оо, дьэ үлэ үөрэх диди барбаккаҕыт, хайдара саҥа ый үүннэ диэн үөрэ көтө тураҥыт уһугуннаххытынан барыта үчүгэй буолуоҕа. Ый маҥнайгы күнүн хайдах атаараҕын даҕаны, ыйыҥ эмиэ оннук буолар диэн мээнэҕэ эппэтэхтэрэ. Онон дьэ ахсынньы ый алгыһын эһиэхэ анаан көрдөрөбүт. Лох, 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 лох. Билиини биэрээччи, өйү үксэтээччи, кулгааҕы тобулааччы, хараҕы арыйааччы, сайаҕас санаалааччы, иичээн эттээччи, этитиини төрүттээччи, түмүгү сүөрээччи, бэлиэни этээччи, сиби сэрэйтэрээччи. Үөрэх төрдө билии баһа, билгэһит, билгэ хаан. Бэттэх көрө, мичик, дом. Ити курдук бука бары ахсынньы ый алгыһын бэйэбитигэр ылынныбыт. Оттон дьэ ахсынньы маҥнайгы күнүгэр халлааммыт туруга хайдаҕый? Ону эһиэхэ анааммыт тириэрдэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чаас туругунан 18-33 градус тымныы, күнүһүн 17-31 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр хүрбэ 4-39, күнүһүн хүрбэ 35 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга хүрбэ хүрбэ 6, 18 сүрбэ 1 күнүс. Бүлүү бөлөх улуустарга хүрбэ хүрбэ 2, күнүһүн 18 сүрбэ 2 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан хүрбэ 1, хүрбэ 9, күнүһүн хүрбэ 1, хүрбэ 9 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 6 чаас туругунан 15 сүрбэ 1, күнүһүн 15 сүрбэ градус тымныы. Халыман дигер улуустарга хүрбэ 1, 31, 6 сэрдалта чаас туругунан күнүһүн 19-31 градус тымныы. Дьааҥыга 14 хүрбэ аҕыс, күнүһүн 13 сүрбэ аҕыс. Хотугулуу арҕаа улуустарга 5 14 градус тымныы, күнүһүн 4 15 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куорапытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан хүрбэ 6 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 705 7 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар илинтэн сөкүүндэҕэ 1-5 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка сүрбэ 3, сүрбэ 5 градус тымныы буолуоҕа. Бэҕэһээҥҥитээҕэр халлааммыт арыый даҕаны сылыйбыкка дылы буолбут, ол эрэн күндү көрөөччүлэрбит халыҥнык таҥнаргытын олох диэн умнумаҥ. Киһи кып-кыратык чараастык таҥыннаҕына, ыһыыстардаҕына ыалдьыан сөп. Онон үчүгэйдик бэйэҕитин көрүнэ сылдьыҥ диэн ыҥырабыт. Дьулус, туох сонуннааххын? Сонун элбэх. Аны биһиги биэрибит туста хайаан даҕаны көрөөччүлэрбитигэр кэпсиэхпит. Билигин республика сүрүн сонун болҕойуҥ. Саха сирин информационный биэрии сарсыардаҥ таһаарытын көрөҕүт, студия Алексей Семенов үлэлиибин. Дорооболоруҥ. Саха сиригэр 122 нөмірдээх коронавирус дьаҥын билсэр телефон үлэтин сэтинньи 27 күнтэн саҕалаата. Төлөпүөнүнэн кэпсэтии босхо, суукканы мэлдьи үлэлиир төлөпүөн кыһалҕалаах доруобуйатын туругун, социальнай харалта, уйулҕа, волонтерскай көмө боппуруостарыгар сүбэ ылыан сөп. 122 нөмірдээх кылгас иһитиннэрэр справочнай служба Российскай Федерация бары регионнарыгар президент Владимир Путин этиитинэн үлэлиир. Кыһыҥҥы суол турбутунан хотугу улуустар баһылыктарыгар санитарнай-эпидемиологическай балаһыанньаҕа хонтуруолу күүһүрдэргэ соруйдулар. Бу туһунан республикатааҕы суһал штаб салайааччытын солбуйааччы Ольга Балабкина брифинг кэмигэр быһа эфиргэ иһитиннэрбитэ. Кыһыҥҥы суол аһыллыбытынан ураты болҕомтону хотугу улуустарга уурар наада, коронавирус ыраах сытар улуустарга тиийэн эрэринэн муниципальнай тэриллии баһылыктарыгар туһааннаах санитарнай-эпидемиологическай ирдэбили тутуһуу боппуруоһун быһаарар наада диэн кини бэлиэтээн эттэ. Сылаас күн-дьыл турбутунан сибээстээн Хатас-Павловскай хайысханнан кыһыҥҥы муус суолунан сырыы кэлэр нэдиэлэҕэ аһыллара былааннанар. Бу туһунан Россия ыксаллаах быһыыга-майгыга министиэристибэтин республикатааҕы салаатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Дьокуускай куорат чугаһынан өрүс мууһун халыҥа араас, билигин халыҥ да муус кэбирэх буолан, транспорт ыйааһынын уйумуон сөп. Хатас-Павловскай хайысханан Өлүөнэ өрүһү туоруур кыһыҥҥы муус суолунан сырыы ахсынньы һэтти онус күннэригэр аһыллара сабаҕаланар. Билиҥҥи туругунан Эдьигээн, Өлөөн, Сунтаар, Үөһээ Халыма, Муома, Үөһээ Бүлүү уонна Ньурба улуустарыгар 10 кыһыҥҥы муус суолунан сырыы аһылынна. Нэдиэлэ устата Саха сиригэр куттала суох муус Аахсыйа ыытыллыаҕа, ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин үлэһиттэрэ, олохтоох дьаһалталар, уопсастыбаннай тэриллиилэр уонна бырааба харыстыыр уорганнар бэрэстэбиитэллэрин кытта бииргэ нэһилиэнньэни сэрэтэр үлэлэри ыытыахтара. Тыа хаһаайыстыбатыгар оҥорон таһаарга чэпчэтиилээх кредиккэ субсидияны туһанааччылар ахсынньы бастыҥ күнүттэн сыллааҕы дохуоттарын Уопсай кээмэйэ 120 мөлүйүөн солкуобайтан 200 мөлүйүөн солкуобайга диэри улаатыаҕа. Быраабыла правительство тыа хаһаайыстыбата бородууксуйаны оҥорон таһаарар тэрилтэлэргэ, предпринимателлэргэ бэриллэр чэпчэтиилээх кредиккэ субсидия условиятын уларытта. Маны сэргэ сыллааҕы үбүлээһин бүтэһик кредиттэ уонна ааҕыныы суоттаныы ахсынньы 30 күнүнэн быһыллар. Эрдэ бу ирдэбил ахсынньы 15 күнүгэр буолара. Бэҕэһээҥҥиттэн саха телевидениетигэр Олох диэн олох саҥа сериал саҕаламмыта. Бу элбэх сериялаах киинэни Сардана Сивцева Дана Сарцен сценарийынан режиссер Лена Эверса уһулла. Олох уонна киһи майгытын-сигилитин араас өрүтэ ойууланар драма жанрдаах Олох диэн олох саҥа сериал түөрт ый устата уһуллан, күн бүгүн таҥыллан, тыаһын-ууһун тупсаран бүтэрдилэр. Саҥа уһуллубут хартыынаны бизнесмен хартыына бизнесмен киһи олоҕун тула салаллыа, Манна кини дьиэ кэргэнин, чугас дьонун кытта сыһыана ойууланар. Сүрүн оруолу Саха театрын артыыһа Дмитрий Михайлов толордо. Көрдөххүтүнэн бука диэниттэн бэйэҕит быһаарыаххыт. Мин маннык диэн этэр кыаҕым суох, тоҕо диэтэххинэ оттон төһө кыалларынан оттон иһин оонньуу сатаатыбыт. Сериалга бастыы холуннум. Үксүн Дмитрий Михайловы кытта холуннум. Кини мин аҕабын Тарас Ивановичтин персонажнюр табыллан анньаатыбыт диэххэ Ахсынньы бастыгын үөр ол эбэтэр бүгүн Дьокуускайга дойду үрдүнэн бастакы Саҥа дьыллаах харыйа уота сандаарар үөрүүлээх тэрээһинин Саха сирин олохтоохторо онлайн көрүөхтэрин сөп. Бу эфир Саха национальнай көрдөрөр компания уонна Якутия хүрбэти ханааларга олохтоох бириэмэннэн үс аҥаар уонна түөрдү биэс чааска көстүөҕэ. Төрдү биэс мүнүүтааҕыта. Ону тэҥэ НВК телеонлайн.ру я күүрбэ түөрт сайтарга уонна социальнай ситимнэргэ трансляцияланыыга бу күн Саха сирин бары улуустарыгар, оройуоннарыгар харыйалар уоттара сандаарыахтара уонна Саҥа дьыллааҕы тэрээһиннэр саҕаланыахтара. Үгэс быһыытынан кыһын Саха сириттэн саҕаланар бүтүн Россиятааҕы фестиваль чэрчитинэн сыллата Ленин аатынан болуоссакка дойду бастакы Саҥа дьыллааҕы харыйатын уотун уматыы ыытыллар. Бу чааска сонуммут итинник. Көрсүөххэ диэри. Соннарга махтал. Өссө элбэх сонуна эһиги nvkonline.ru сайтка ааҕыаххытын сөп. Билигин биһиги тэттик сонуннарга киирэбит. Бүгүн Дьокуускайга дойду үрдүнэн бастакы Саҥа дьыллааҕы харыйа уота сандаарар үөрүүлээх тэрээһинин Саха сирин олохтоохторо онлайн бары көрүөхпүт. Быһа эфир биһиги ханаалбытыгар күнүс 3 чаас 30 мүнүүтэттэн көстүөҕэ. Ону тэҥэ Саха сирин бары улуустарыгар, оройуоннарыгар харыйалар уоттара сандаарыга уонна Саҥа дьыллааҕы тэрээһиннэр саҕаланыахтара. Россия атын регионнара эстафетаны салҕыахтара. Кыһын Саха сириттэн саҕаланар Бүтүн Россиятааҕы бэстибээл чэрчитинэн, сыллата Ленин аатынан болуоссакка дойду бастакы Саҥа дьыллааҕы харыйатын уотун уматыы ыытыллыаҕа. Онон бүгүн үс аҥаар чаастан быһа эпииргэ дьэ харыйалар уоттара сандааралларын бүгүн биһи каналбытыгар хайаан даҕаны көрөөрүҥ. Дьааҥы арыылааҕын ыччата көллүүр оҕуһунан муус тиэйэр. Руслан Николаевич Кыһын Саха сириттэн саҕаланар диэн бырайыакка олоҕуран тыа сирин кыһыҥҥы олоҕун көрдөрөргө анаан үлэ түгэннэриттэн Муус ылыы туһунан видеоролик уһулбут. Үгэс буолбут тэрээһиннэртэн биирдэрэ эрдэ алларан бэлэмнээбит мууһу кырдьаҕастарга тиэйэн куруустаан биэрии. Олохтоох ыччаттар Максим Мухин, Егор Слепцов, Ваня Винокуров, Кэскил Новиков түөрт сыарҕалаах оҕуһунан иккитэ кырынан, нэһилиэк ытык кырдьаҕаһыгар Афанасий Михайлович Потаповка кыстыыр мууһун иһэр уутун тиэйэн куруустаан биэрдилэр диэн туран, оҕустар хаһаайыттарыгар көмөлөрүн иһин махтанарын тириэрдэр. Агора диэн фотографтар платформалара 2020 сыл бэһэн бастыҥ хаартысканы таллылар. Манна Россияттан 4 фотограф хаартыската киирдэ. Билигин платформаҕа куоластааһын түмүгүнэн кыайыылаахха 25 тыһыынча доллар сүрүн бирииһи туттарыахтара. Уопсайа 35 тыһыынча сайаапка киирбит 135 дойдуттан. Кыайыылааҕы ахсынньы 28 күнүгэр билиэхпит. Дьэ ити курдук, үөрэн-көтөн туран биһиги саҥа ыйга үктэннибит. Оттон ахсынньы ый туһунан эһиэхэ кылгастык сырдатар эбит буоллахха, ахсынньы саамай тымныы хараҥа ый сыл. Бүтэһик ыйын сахалар Билгэ хаан ыйа диэн ааттыыллар. Ахсынньы сөҥүүтэ суох буоллаҕына эмиэ оннук саас, сайын турар. Ахсынньыга тымныы, хаардаах, сотору-сотору тыаллаах, кырыалаах буоллаҕына үчүгэй үүнүү буолар диэн билгэлииллэр эбит. Ахсынньы бүтэй кэм айылҕа бүтүннүү утуйар. Сулустар сипсиһэр кэмнэрэ, оннук кэмҥэ киһи билгэтэ күүһүрэр диэн этэллэр. Ол иһин былыргы сахалар балаҕаҥҥа хаайтаран олорон олоҥхону, остуоруйаны истэллэрэ, таабырын таайсаллара, чабырҕахтаһаллара, киһи өйө-санаата сытыырхайар, куйаар урсунан халлаан хаттыгыһынан айанныыр. Ону тэҥэ маннык ахсынньы ыйга дьиэ кэргэн хадара биир кэм буол дьиэҕэ олорор кэмнэрэ диэн. Мустан дьиэ кэргэн хадара тула дии. Сылаас сыһыана илгиэр курдук буолар. Оннук, онтон бу күҥҥэ сулустар тугу билгэлииллэрин көрүөххэ. Хой бэлиэлээхтэр, өр кэмҥэ төбөҕөр тута сылдьыбыт былааҥҥын олоххо киллэрэргэ табыгастаах күн, үлэлиир эйгэҕэр уопуттаах дьон тылын иһит диэн сулустар этэллэр. Тапталлааххын кытта мөккүһүмэ. Оҕус бэлиэлээхтэр, күнүҥ былааннаабытын курдук чуумпутук ааһар, ол эрэн бэйэҥ да билбэккинэн туохтан эрэ ыгылыйаҕын. Өр көрсүбэтэх доҕоруҥ соһуччу ыалдьыттыы кэлиэн сөп. Игирэлэр, дьылыбай көрсүһүү табыллыаҕа билбэт киһигин кытта аһаҕастык кэпсэтэҥҥин элбэх саҥаны билэҕин. Ону таһынан бэйэҥ тускунан элбэҕи истиэххин сөп. Араак бэлиэлээхтэр, толкуйдамматах быһаарыыны ылыныма, салалтаны кытта алтыһарга болҕомтолоох буол диэн сулустар этэллэр. Сыыһа-халты саҥарыма, критиканы сүрэххэр чугастык ылыныма. Хахай бэлиэлээхтэр, кыраттан былааҥҥын тосту уларытыма диэн сулустар этэллэр, тулаҕар буола турар быһыыны-майгыны үчүгэйдик кэтээн көр, ыарахан сыаналаах мал-сал атыылаһартан туттун. Кыыс бэлиэлээхтэр, эн санныгар сүгүллүбүт ыарахаттары судургутук быһаарыаҥ, үпкэ-харчыга сыһыаннаах боппуруоһу көтөҕөр табыллыбат. Ыйааһын бэлиэлээхтэр, кыаллыбатах үлэни түмүктүүргэ табыгастаах күн, интэриэһинэй, дьылабыай этии киириэн сөп. Күн икки саҥарыгар үөрүүлээх сонуну истиэҥ. Скорпион бэлиэлээхтэр, бу күн үөскүүр ыарахаттары судургутук быһаарыаҥ, кыраттан санааҕын түһэримэ, буола турар быһыыга-майгыга орооспотуҥ ордук. Охчут бэлиэлээхтэр, кыыһырбыт санааҕар чугас киһигэр өсөһүмэ диэн сулустар этэллэр. Аһыыр аскын үчүгэйдик көрүн, күүстээх, эт-хаан үлэтиттэн аккаастаныҥ ордук. Чубуку бэлиэлээхтэр, тулалыыр дьону кытта биир уопсай тылы була сатыырыҥ ордук, туора дьоҥҥо бэйэҥ тус санааҕын баайыма, тапталлааххар ирдэбилгин аччат. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр, хаһан баҕарар бэйэҕин көмүскэнэргэ үөрэн, ол эрэн алҕастаргын билинэриҥ ордук. Күн икки саҥарыгар ыраахтан ыалдьыттар кэлиэхтэрин сөп. Балыктар, буолуохтааҕы тиэтэтимэ, барыта бэйэтин хардыытынан барыаҕа. Чугас киһиҥ мөлтөх өттүн билэн туран туһаныма диэн сулустар этэллэр. Соһуччу айан табыллыыһы. Быйыл биһиги компаниябыт ТЭФИ-ни ылан, биһиги үөрүүбүт муҥура суох салгыы бу туһунан кэлэр сураты көрүөххэ. Калугаҕа 19 төгүлүн ыытыллыбыт ТЭФИ регион 2020 бүтүн Арассыыйатааҕы телевизионнай конкурска Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Дыгын оонньууларга диэн бырайыага кыайыылааҕынан таҕыста. Телевидение үлэһиттерин биир самый улахан чылтаха престижный конкурстара буолар сөп. Бу манал түһүстэн тахса үлэ киирбититтэн сүрбэ номинациянан бу кыйылаахтары баһардылар. Биһиги бу телевидение уонна олох анал проект диэн ааттаах номинацияга анал аакка тиксэммит үс иһигэр киирбиппит. Историяга бэлиэ суолу хаалларар туох буолла дии саныыбын. Онон биһиги хамаандабытыгар бу айар бөлөххө биһиги компаниябыт үлэһиттэрэ барыларыгар мин аҕандыбын тиэрдим. Дьон-сэргэ дьиэлэриттэн олорон астына-дуоһуйа көрөрүн гына кырдьык күүстээх хамаанда наада. Радомир Томскай, Александр Маркин курдук режиссердар, аны редактор Власий Сергеев, Дьулустан Захаров, уонна биһиги хас биирдии бу телевизионнай бырайыак быһыытынан трансляцияланар биэрии, ол аата буола турары бу тутатына көрдөрөр, иннигин маннан ардыс айар эрэ бөлөх буолбакка, техническэй чааспыт, туох баар оператордарбыт, инженердэрбит, күүстээх команда. Конкурска кыттар гына туох үлэтэ барда? Ата билен турар дыгын онньотун сахалы комментируйдачылар, ону биһи бу тэшига ыйтар бутыларда нючылы кәфсивиттен болбута, ону коллегам кытта Степан Посельскийден. Оларын араттан бу билигин бола турарын курдук кәфсәбиппит, комментируйдааппыт, оннаттан билен турар жюри, тэши жюритен билбеп буллады. Биһи көрүңнер битин, хайын оны жабиллиннер ден биһи бухараммыт, киһи өйдүр күнө курдук тоқ бар бырабыланы баратын бу улах жюри кәфсән турон төлеләйппит. Аппытын аттаабыттарыгар хайдах ойон тахсыыппын даҕаны өйдөөбөппүн. Кырдьыгынан эттэххинэ мин билигин тахсан ылыам диэн санаа суох этэ. Ол гынан баран мантан бу генеральный директорбит Олег Ильич Марков балаһынньа хайдаҕый диэн ыйыталаһан барбытыгар хайда эрэ дьэ долгуйбутум уонна мин олорон эрэ мин санаабытым мин мантан тифлах диэхпин наада эбит диэн. Өссө биирдэ биир идэлээхтэрбитин бу кыайыынан итиитик-истинник эҕэрдэлиибит, өссө элбэх ситиһиилээх бырайыактары эрэнэ күүтэбит. Ити курдук биһиги биир идэлээхтэрбитин өссө төгүл истиҥник ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Аты бэҕэһээ киирэр ааҥҥанаһаа үчүгэйдик Турар этэ дии. Турар этэ, ону киһи хаха киһитэ чахчы даҕаны били тутан хабан көрдөҕүнэ астынар дии. Онон бэҕэһээ үлэһиттэр бары дьэ кинини биһиги үчүгэй үчүгэйдик дьэ эмирийдибит, томоруйдубут. Онон чахчы биһиги биир идэлээхтэрбитин ис сүрэхпититтэн үөрэн туран көрөөччүлэр ааттарыттан эмиэ эҕэрдэлиибит. Ото бүгүн ахсынньы маҥнайгы күнэ бары билэбит кыһын Саха сириттэн саҕаланар диэн бэстибээлбит дьаһаҕаланна. Манан сиэттэрэн биһиги скайп нөҥүө холбонобут. Саха Республикатын предпринимательство уонна туризм сайдыытыгар министиэристибэтин туризм индустриятын салаатын исписэлииһэ Анна Федорова быһа эпииргэ тахсар. Анна, үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Аха, үтүө сарсыарда. Дьэ курдук оттон биһиги кыһын Саха сириттэн саҕаланар бэстибээлбит бүгүҥҥүттэн саҕаланна. Дьэ, ханнык тэрээһиннэр буолаллары уонна маннык дьаҥ кэмигэр хайдах быһыылаахтык ааһарый? Бастатан туран, Саха сирин олохтоохторун ахсынньы ый бастакы күнүнэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Саҥа дьылбыт чугаһаатар чугаһаан уонна биллэн турар хас биирдии киһиэхэ кыралыын, улаханныын саҥа дьыллааҕы кэм сүрдээх күүтүүлээх, туох эрэ кэскиллээх, эрэллээх кэм буолар дии саныыбын. Уонна оттон бу күннэргэ ыытылла турар республиканский фестиваль «Зима начинается с Якутии» тэрээһиннэрэ эһиги саҥа дьыллааҕы настроениеҕытын, настройбутун сүрдээҕин диэн күүһүрдүөҕэ, киэргэтиэҕэ диэн эрэллээхпит. Бу фестиваль туһунан кылгастык кэпсээтэххинэ, бастакытын фестиваль 2011 сыллаахха ыытыллыбыта. Онно ол сылтан саҕалаан программата сүрдээх кэҥээн, халыҥаан, үүнэн-сайдан бу бүгүҥҥү күҥҥэ диэри дьоҥҥо биллэр, дьон интэриэһиргиир тэрээһин буолла диэххэ сөп. Бу фестиваль сэтинньи ыйтан ыытылла турар, сэтинньи ый хүрбэ бэһис күнүттэн. Оттон уонна ахсынньы ый бу бастакы күнүгэр сүрүн улахан тэрээһиннэрэ бүгүн ааһаллар. Ол эбэтэр бүгүн сэтинньи ыйтан ыытылла турар араас фотоконкурстар, видеоконкурстар, күрэхтэр түмүгэ биллэр. Уонна биллэн турар бүгүн ахсынньы ый бастакы күнүгэр церемония зажжения елки диэн харыйабыт умайыыта бүгүн үс аҥаар чаастан бу НВК Саха канал нөҥүө көстүөхтээх. Сөп, ол долгуйа күтэбит буотта биһиги көрөбүт былырыыҥҥы түгэнтэн видеоны. Бүгүн үс аҥаар чааска бу быһа эпииргэ хайаан даҕаны күндү оҕолоргутун уонна төрөппүттэр буолаҥҥыт биһиги каналбыт нөҥүө көрүөххүтүн сөп уоннаттан туох тэрээһиннэр буолаллары күүтүллэллэрий? Бүгүн ахсынньы күй бастакы күнүгэр этилибитин курдук фотоконкурстар туохтар түмүгэ биллэллэр. Туонна бу церемония зажжения елки буолар. Ону таһынан бүгүн эмиэ НВК канал нөҥүө показ дизайнерских коллекций буолуохтаах Arctic Fashion Show диэн ааттанар. Онтон бу күннэртэн ыытылла турар зимний Art Land фестиваль Iceman буола турар Кангалассы диэн территориятыгар. Онна бары Саха сирин куорат олохтоохторо бэккэ диэн көрбүккүт буолуо, куораппыт киэргэнэн туран эти конкурс снежных, ледовых скульптур сүрдээх үчүгэйдик таһымнаахтык куорат площадьтарыгар ааһа турар. Чахчы араас кырасыабай муус оҥоһуктар оттон эһиги кэлэ-бара көрбүт буолуохтааххыт бу Орджоникидзе буолсутугар да буолун онно муус оҥоһуктар отто күрэхтэрин түмүгэ номнуо бэҕэһээ киэһэ биллибитэ. Бүгүн биһиги кыайыылааҕа эмиэ быһа эпииргэ ыалдьытатыахпыт. Онон оттон Анна эйиэхэ махтанабыт бу үтүө сарсыарда иһитиннэрииҥ иһин уонна бүгүҥҥү күнүҥ ситиһиилээх буолун уонна чахчы даҕаны үөрэн-көтөн туран саха дьоно Саҥа ыйы көрсөбүт, оннотон бүгүн чахчыдан хаҥа жылбыт чугаһаабыккар буолар буоллаҕа дии. Бүгүн жото харыйаларбыт уоттара сандаарыахтара турдаҕа. Себотон күндү көрөөччүлэр эһиги харыйаларгытын хаһан туруорааччыгыты хорох дьон тэбис тэҥҥэ бу кыһын саха сириттэн хагаланар диэнтэн бүгүҥҥүттэн бу хагалаан туруоран хагалылар эбит. Хорохтор киэргэтэллэр ити билигин дьиэлэргэ наан араас гирляндалар баар буолбуттар дии. Олор игин туруораннар хүргэлэрин көтөҕөллөр эбит. Хорохтор буллаҕына биле эрдэ диэн хөбүлээбэттэр. Ото хөбүлэйхтэр да биле эрдэ дьиэбитин киэргэппэ бириэмэлэрэ да хук буолар буллаҕа дии. Сонуна ааһан хаалыы Сонуна ааһан хаалыы дииллэр эбит. Онтон буллаҕына ол иһин холобура биле хаҥа жыл буолуу үс күнүгэр игин биирдэ үс күн хааллаҕына биирдэ киэргэтэллэр. Эн хайдах гынааччыгыны күндү көрөөччү билиҥҥиттэн киһи сүргэтин көтөҕөн кыра-кыралаан бэлэмнэнэн хаҕылыктаах эбэтэр олох бу хаҥа жыл буолаары турдаҕын олох туруораҕыт туһанааларгытын эмиэ суруйан ыытаарыҥ биһиги WhatsApp нөмербитин эһиэ ханааммыт санатабыт аҕыс 914 279 сүрбэкки 62 өссө биирдэтэбин аҕыс 914 279 сүрбэкки 62. Салгыы Мэҥэ Хаҥалас Хаптаҕайыгар гражданский сэрии геройа Кеша Алексеев аатынан сүгэр орто оскуола бу күннэргэ сүүс сүрбэ сылын туолла. Агро хайысхатын туһунан үлэлиир кырдьаҕас оскуола республика уон бастыҥ оҕуруот аһын үүннэрэр производственнай оскуолалар кэккэлэригэр киирэр. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүөххэйиҥ. Ааспыт үйэ төрдүнү сылларыгар аҕа дойду сэриитин кэмигэр Хаптаҕай оскуолатын үтүөлээх учуутала Самсонов Парфений Никитич салалтатынан республикаҕа бастакынан пришкольнай учаастак арыллан турардаах. Сэрии ыар кэмнэригэр оҕолору итии аһынан хааччыйыыга улахан төһүү күүс буолбута. Маныаха тоҕуһуну сылларга ыһыллы-тоҕуллуу кэмигэр умнулла быһыытыйан баран, 2009 сыллаахха төттөрү сөргүтүллэн, күн бүгүн оскуола үөрэтэр, иитэр үлэтигэр сүрүн хайысхатын быһыытынан тутан олорор. Ол курдук биһиги билигин үс га сиргэ хаппыстаһабыт. Быйылгы сылга биһиги 31 тонна хаппыстаны ыллыбыт. 2 га курдук сиргэ хортоппуйабыт. Оны таһынан биһиги тан тепличный хаһайыстыбалаахпыт. Олунньуйттан уже оҕурсуһан биһи саҕалааччыбыт уонна ыам ыйын саҕаланыыта бастакы урожай ылабыт. Уонна 9 мая Кыайыы күнүгэр биһиги ветераннарбытыгар итиннэ бэлэх уунааччыбыт. Оскуола ыытар үлэтин иннигэр оҕо үөрэҕи уонна үлэни тэҥинэн түөрэлээн, бары өттүнэн билиилээх, сайдыылаах, үлэҕэ сыстаҕас буолан тахсалларын ситиһэргэ сыал-сорук турар. Оҕолор кыра саастарыттан сиргэ үлэлии үөрэнэн, олоххо бэлэмнээх буола улааталлар. Республиканская инновационная площадка арыйан олоробут 2015 сыллаахтан. Ол курдук онно бу темабытынан салгыы сайыннараммыт, онно оҕону үлэнэн иитии диэн улахан проегынан Макаренко бүтүн международный ааҕыыларга 2010 сыллаахха Москва куоракка баран бу теманы көмүскээн бастакы миэстэ буолан турардаахпыт. Оскуола тэриллиэҕиттэн доруобуйаны уонна спорду өрө тутан кэллэ. Эти-хааны эрчийэр араас дьарыктар оҕо чөл туругун чиҥэтиигэ олоҕураллар. Чэпчэки атлетика, хайыһар, остуол оонньуута уонна саха төрүт көрүҥнэригэр күннэтэ оҕолору дьарыктыыллар. Бэһис кылаас үөрэнээччитэ Максим Васильев аҕатын утумнаан хайыһар спорт көрүҥүнэн күүскэ ылсан дьарыктанан кэккэ ситиһиилэрдээх. Алдаҥҥа барбытым, 2019 сыллаахха роллерынан асфальтка хайыһардыы. Кэлэн баран республиканскай докторга кыттыбытым. Онно бу билигин иһин дьарыктана дьон. Оскуолаҕа ураты дьоҕурдаах айар талааннаах оҕолор аҕыйаҕа суохтар. Маныаха ойуулуур дьүһүннүүр искусство эйгэтигэр болҕомто ууруллан, биллэ сайдан, оҕолор араас конкурстарга республикаҕа дойду таһымыгар тиийэ кыттан ситиһиилэрдээхтэр. Бу күннэргэ 11 кылаас үөрэнээччитэ Лида Иванова оскуолатыгар айар быыстапкатын көрүүгэ туруорда. Маны сэргэ аныгы кэми батыһан оҕолор араас ньымалары туһанан графическай уруһуйу баһылаан, билигин Саха сиригэр сайды илик хайысхаҕа кытта ылсан үгүһү ситиһэллэр. 11 кылаас үөрэнээччитэ Кэскил Антонов маннык күрэххэ кыттан дойду таһымыгар кыайыылааҕынан буолбут. Всероссийскайга диэн олох случайно диэххэ, случайно. Карантин хаҕана мэнэх уруһуйду олорбутум, уонна ийэм кэлэн киирбитэ, уонна всероссийскай конкурс баар дии кыттыхай диэн. То уонна онно кыттыбытым, уонна миэстэлэспитим. То гран-при. Хаптаҕай орто оскуолата элбэх үтүө үгэстэрдээх, баай дириҥ историялаах, инновацияҕа уонна экспериментальнай үлэҕэ үгүс элбэх баай уопуттаах кырдьаҕас үөрэх кыһата буолар. Үйэттэн ордук сыл тухары оҕону үөрэтиигэ уонна иитиигэ анаан ыытар үлэтэ улууска, республикаҕа бастыҥ холобурунан буолар. Вячеслав Санников, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас. Ити курдук, эһиэхэ бииртэн биир саҥа сюжеттары бэлэмнээн биһиги биир идэлээхтэрбит күн ахсын эһиэхэ анааннар көрдөрөллөр. Илдьиттэр биһиэхэ номнуо кэлэллэр. Үтүө сарсыарданан бүгүҥҥүттэн саҕалаан, кыра-кыралаан киэргэллэрбин ыйыыбын. Этинниттэн кыра-кыралаан бэлэмнээн оҥорбутум диэн дьоннор номнуо бэлэмнэнэллэр эбит. Дорооболорун биһиги ахсынньы 31 күнүгэр киэргэтэрбитин сөбүлүүбүт, оннук ордук эбит диэн истээччибит, көрөөччүбүт суруйар. Оттон дьикти баай эбит дии 31-искэ. Буолаары турдаҕына. Ол эмиэ өссө хадара үчүгэй, хадара маннык наһаа үчүгэй дии маннык буолаары турар кэмигэр өссө би бырааһынньыктааҕын Отону ас астыы дьаҥҥын, ону өссө дьиэҕин киэргэтэ. Ото наһаа үчүгэй дии. Дьон ото Хороҕор, хорох дьон буллаҕына маны кыналлар эбит били оҕолорун кытта тэҥҥэ киэргэтэллэр буллаҕа дии эрдэ. Аха. Оҕолордоох дьон эрдэ киэргэтэ сатыыллар. Били оҕолорго настроение биэрээри сөп. Дорооболоруҥ саҥа дьылы көрсө киэргэтиини ахсынньы сүүрбэһис чыһылартан саҕалааччыбыт. Киэргэттэхпитинэ настроение көтөҕүллэр. Морозко историяны ютубтан хачайдаан кэбиһэбит уонна ону көрө-көрө киэргэтэрбитин сөбүлүүбүт диэбиттэр. Дорооболорун миэхэ мишуран постоянно түннүккэ турар диэбиттэр. Тыый. Күнү быһа. Аха, отто хаһан эрэ Инстаграм итимигэр дьулус көрбүтүм хэп. Биһиэхэ биир ыытааччыбыт Саха национальнай көдөрүтүнэр компания ыытааччыта харыйатын ылы быһа ылбатаҕа эбит турбут оннук. Ото хоро дьоннор былаана маны кыналлар эбит. Түннүккэ эмиэ билгирилээнде бар бытта дии. Ол аны эмиэ турараллар эбит. Сайынын, кыһынын, сааһын бартын турар. Светильник курдук билэ оҕолоох дьон. Аа, оннук эмиэ буолуон сөп. Олорон хаддара маннык ханыахпар аһара эрдэ киэргэттэххэ хаддара киһи кэтэһэрэ хуолтата били киһи көрө үөрэнэн хаалар курдук буолар. Оннук эмиэ бар дии. Дии. Сөп, өссө халгыы баран эрэбит, наһаа эрдэ дьиэни киэргэтэр хоччото хуох, хаҥа дьыл минньигэһэ ааһан хаалар. Астыга хуох биһиги хүрбэ токкус, ахсынньы хүрбэ тохсус чыһылатыгар юолга туруорабыт, дьиэни киэргэтэбит диэн ыыталлар. Түй, мин былаана куруук хүрбэ хэттискэ киэргэтэбин тоҕо диэтэр ол күн уолаттарым аҕаларын төрөөбүт күнэ диэн суруйар. Бүгүн хайдах эрэ саҥа күнү көрөн баран саҥа дьыл кэлэн иһэр настроениета тыына киирдэ диэбиттэр. Бука баргытыгар эҕэрдэм, эйиэхэ көрөөччүлэрбитигэр эмиэ эҕэрдэм. Үтүө сарсыарданан кэлэн иһэр саҥа дьылынан биһиги онус чыыһыла кэнниттэн кыралаан оҕолорбутун кытта киэргэтиэхпит. Усуйааналарга тапталлаах хайырбар эҕэрдэ. Мин төрөөбүт күммэр ахсынньы үрбэһис күнүгэр харыйабын туруоран киэргэтэн саҕалыыбын диэбиттэр. Ийэм мэлдьи оннук гынара диэн суруйар. Кыра малютка елкабыт симэнэн турар серваҥҥа постоянно диэн елкаларын ууран туралларын кэпсииллэр эбит сөп. Уонна үтүө сарсыарданан биһиги ахсынньы ортотуттан туруорабыт, уборкаланан игин баран ыраас дьиэҕэ. Өссө сорох дьон оннук гыналлар эбитэ. Хайаан даҕаны бу күһүн били дьиэ иннинэ кыстыкка киириэх иннинэ дьиэлэрин истиэнэлэрин иин бартын хуйаллар ди. Оннук кыһын хаҥа дьыллааҕы бу хаҥа дьыл кэлиэн иннинэ дьиэлэрин эмиэ инник сууналлар эбит. Оннук. Сөп, дьэрити курдук оттон илдьиттэрбит кэлэ тураллар, эһиги эмиэ ыытыҥ дьиэни эрдэ киэргэтэр наада дуу, эбэтэр бу буоларын хаҕана киэргэтэҕит туһанааларгытын суруйуҥ, биһи кэллилэр даҕаны тутатына ааҕан иһитиннэриэхпит. Салгыы кылгас тохтобул кэнниттэн салгыахпыт. Хочется теплых встреч, ярких событий. Полностью оборудованная кулинарная студия Food Life с профессиональными поварами и современной техникой. Вы сами приготовите самые необычные блюда весело и легко, с чашкой ароматного напитка, за вкусными разговорами. Проведите праздники и встречи в кулинарной студии Food Life. Илин арҕаа хоту соҕуруу диэн арахсыбакка, үйэлээх илиэйэни кыым хаһыаты кытта ситимниэҕиҥ. Улуу өбүгэлэрбит үтүө үгэстэрин иҥэринэ сылдьар хаһыаппытыгар сурутуҥ, ааҕыҥ, соргута көтөхсүҥ. Далбар Хотун. Саха дьахтарын маанылаах, ымыылаах өрө тутар күндү аата. Далбар Хотун эдэркээн кыыс оҕоттон, эргэ сүктэр кэмчиэ кийииттэн, оҕотун түөһүгэр көтөхпүт ийэттэн, сиэнин сыллыыр эбээттэн үүнэн, сайдан тахсар. Аах, суруттар Далбар Хотун сурунаалы. Элбэҕи эрэннэрэр эмиэ биир саҥа күн үүннэ. Бүгүн биһиги саҥа ыйга үктэннибит. Ахсынньы маҥнайгы күнэ, нэдиэлэбит күнэ оптуорньук. Эфиргэ эһигинниин ыытааччылар Дьулус Иванов. Уонна Пелагея Буртахова үлэлии-хамныы турабыт. Өссө төгүл үтүө сырданан. Бүгүн от ахсынньы сөҥүүтэ суох буоллаҕына эмиэ нук саас сайын турар диэн этэллэр эбит. Онон хайдах ахсынньы турар даҕаны сайыммыт, сааспыт оннук буолар. Оннук диэн оттон өбүгэлэрбит билгэлииллэрэ битсэп. Бэҕэһээ тоҥ балык сиэбиппит диэн манна наһаа үчүгдүк тоҥ балыгы түһэрэн ыыппыттар сэп. Олох диэн олох сериалы көрө-көрө. Бу сериалыттан үгүс дьон манна хуруйбуттар астынныбыт диэн бэйэҥ көрбүтүҥ ду Дьулус? Бэҕэһээ сериалы мин эмиэ көрдүм ээ. Маннык буолуохтааҕын курдук киһи хадары сериалга үөрэнэн хаалар эбит уонна киһи кэтэһэр. Онутун бэҕэһээ ити уол кыыһы хадары албыннаан кэбистэ дии. Наһаа таптал диэни дьэ биллим диэтэ уол. Онуттан кыыһа наһаа сүдү айаннаан кэллэ дьити. Ону мин кэргэннээхпин хайдах даҕаны арахсар кыаҕым суох диэтэ, кыыспыт ытаабытынан хаалла. Бүгүн хайдах дьэ туох буолаллар? Алгыы көрөн иһиэхпит турдаҕа. Оннук ээ. Салгыы биһиги таһырдьа гирляндабытын эрдэ халлаан сылааһыгар ыйаабыппыт, бүгүн уматыахпыт диэн хуруйаллар эбит. Кырдьык били хайын эмиэ дьиэ таһыгар ыйаан биһэллэр эбитэ. Сылаас эрдэҕинэ. Кэнники кэмҥэ эмиэ ити интернет сыһыараларыгар көрдөхпүнэ, дьиэлэрин таһын кытта гирлянданан киэргэтэр буолбуттара. Хаар оҥоһук, муус оҥоһук. Уонна ити хаар киһини оҥороннор, дьиэ таһын эмиэ киэргэтэллэрин киһи оттох көрүөххэ астык курдук буолар. Сэ онон дьэ бэт сотору кэминэн оттон хаҥа дьылбыт тыына кыра-кыралаан киирдэр киирэн иһиэҕэ, дьон эрдэттэн дьэ бородуукталарын иһин бартын атыылаһаннар дьэ бэлэмнээн хаҥа дьылга номнуо бэлэмнэнэн эрэр буолуохтаахтар. Күндү көрөөччүлэрбит оттон сотору кэминэн биһиги бу муус оҥоһуктар күрэстэрин кыайыылааҕын биһиги аһаҕас эпииргэ таһаарыахпыт. Ону тэҥэ бүгүн биһиги эппиппит СПИДи утары охсуһар күн диэн маныаханаан биһиги быраас эмиэ баар буолуоҕа, невролог бырааһа эмиэ таһаарыахпыт. Онон дьэ бүгүн олус наадалаах кэпсэтиилэр буолуохтарынан биһигинниин бииргэ буолуҥ, ыйытыыларгытын эмиэ тэбис тэҥҥэ биэрэ олоруҥ диэн көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Билигин салгыы Республика сүрүн сонуна. Саха сирин информационный биэри сарсыдан тааратын көрөҕө студия Алексей Семенов үлэлиибин. Дорооболоруҥ. Саха сиригэр 122 нөмірдээх коронавирус дьаҥын билсэр телефон үлэтин сэтинньи хүрбэһэттэ күнтэн саҕалаата. Төлөпүөнүнэн кэпсэтии босхо, суукканы мэлдьи үлэлиир төлөпүөн нөҥүө кыһалҕалаах доруобуйатын туругун, социальнай харалта, уйулҕа, волонтерскай көмө боппуруостарыгар сүбэ ылыан сөп. 122 нөмірдээх кылгас иһитиннэрэр справочнай служба Российскай Федерация бары эрэгийиэннэригэр президент Владимир Путин этиитинэн үлэлиир. Кыһыҥҥы суол турбутунан хотугу улуустар баһылыктарыгар санитарнай-эпидемиологическай балаһыанньаҕа хонтуруолу күүһүрдэргэ соруйдулар. Бу туһунан республикатааҕы суһал штаб салайааччытын солбуйааччы Ольга Балабкина брифинг кэмигэр быһа эфиргэ иһитиннэрбитэ. Кыһыҥҥы суол аһыллыбытынан ураты болҕомтону хотугу улуустарга уурар наада. Коронавирус ыраах сытар улуустарга тиийэн эрэринэн муниципальнай тэрилии баһылыктарыгар туһааннаах санитарнай-эпидемиологическай ирдэбили тутуһуу боппуруоһун быһаарар наада диэн кини бэлиэтээн эттэ. Сылаас күн-дьыл турбутунан сибээстээн Хатас Павловскай хайысханнан кыһыҥҥы муус суолунан сырыы кэлэр нэдиэлэҕэ аһыллара былааннанар. Бу туһунан Россия ыксаллаах быһыыга-майгыга министиэристибэтин республикатааҕы салаатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Дьокуускай куорат чугаһынан өрүс мууһун халыҥа араас, билигин халыҥ да муус кэбирэх буолан, транспорт ыйааһынын уйумуон сөп. Хатас Павловскай хайысханан Өлүөнэ өрүһү туоруур кыһыҥҥы муус суолунан сырыы ахсынньы һэтти онус күннэригэр аһыллара сабаҕаланар. Билиҥҥи туругунан Эдьигээн, Өлөөн, Сунтаар, Үөһээ Халыма, Муома, Үөһээ Бүлүү уонна Ньурба улуустарыгар 10 кыһыҥҥы муус суолунан сырыы аһылынна. Нэдиэлэ устата Саха сиригэр куттала суох муус аахсыйа ыытыллыаҕа. Ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин үлэһиттэрэ олохтоох дьаһалталар, уопсастыбаннай тэриллиилэр уонна бырааба харыстыыр уорганнар бэрэстэбиитэллэрин кытта бииргэ нэһилиэнньэни сэрэтэр үлэлэри ыытыахтара. Тыа хаһаайыстыбатыгар оҥорон таһаарга чэпчэтиилээх кредиккэ субсидияны туһанааччылар ахсынньы бастыҥ күнүттэн сыллааҕы дохуоттарын уопсай кээмэйэ 120 мөлүйүөн солкуобайтан 200 мөлүйүөн солкуобайга диэри улаатыаҕа. Быраабыла правительство тыа хаһаайыстыбатыгар бородууксуйаны оҥорон таһаарар тэрилтэлэргэ, предпринимателлэргэ бэриллэр чэпчэтиилээх кредиккэ субсидия условиятын уларытта. Маны сэргэ сыллааҕы үбүлээһин бүтэһик кредитэ уонна Ааҕыныы, суоттаныы ахсынньы 30 күнүнэн быһыллар. Эрдэ бу ирдэбил ахсынньы 15 күнүгэр буолара. Бэҕэһээҥҥиттэн саха телевидениетигэр Олох диэн олох саҥа сериал саҕаламмыта. Бу элбэх сериялаах киинэни Сардана Сивцева Дана Сарцен сценарийынан режиссер Лена Эверса уһулла. Олох уонна киһи майгытын сигилитин араас өрүтэ ойууланар драма жанрдаах Олох диэн олох саҥа сериал түөрт ый устата уһуллан, күн бүгүн таҥыллан, тыаһын-ууһун тупсаран бүтэрдилэр. Саҥа уһуллубут хартыынаны бизнесмен хартыына бизнесмен киһи олоҕун тула салаллыа. Манна кини дьиэ кэргэнин, чугас дьонун кытта сыһыана ойууланар. Сүрүн оруолу Саха театрын артыыһа Дмитрий Михайлов толордо. Көрдөххүтүнэн бука диэн бэйэҕит быһаарыаххыт. Мин маннык диэн этэр кыаҕым суох, тоҕо диэтэххинэ оттон төһө кыалларынан оттон иһин оонньуу сатаатыбыт. Сериалга басыы холуннум. Үксүн Дмитрий Михайловы кытта холуннум. Кини мин аҕабын Тарас Ивановичтин персонажнюр табыллан оонньоотубут диэххэ. Ахсынньы бастыгын үөр ол эбэтэр бүгүн Дьокуускайга дойду үрдүнэн бастакы Саҥа дьыллаах харыйа уота сандаарар үөрүүлээх тэрээһинин Саха сирин олохтоохторо онлайн көрүөхтэрин сөп. Бу эфир Саха национальнай көрдөрөр компания уонна Якутия хүрбэти ханааларга олохтоох бириэмэннэн үс аҥаар уонна түөрдү биэс чааска көстүөҕэ. Төрдү биэс мүнүүтааҕыта. Ону тэҥэ НВК телеонлайн.ру я Күрбэ түөт сайттарга уонна социальнай ситимнэргэ трансляцияланыыга бу күн Саха сирин бары улуустарыгар, оройуоннарыгар харыйалар уоттара сандаарыахтара уонна Саҥа дьыллаа тэрээһиннэр саҕаланыахтара. Үгэс быһыытынан кыһын Саха сириттэн саҕаланар бүтүн Россиятааҕы фестиваль чэрчитинэн сыллата Ленин аатынан болуоссакка дойду бастакы Саҥа дьыллааҕы харыйатын уотун уматыы ыытыллар. Бу чааска сонуммут итинник. Көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Эһиги өссө элбэх сонуннарын vkonline.ru сайтка ааҕыаххытын сөп. Сөп оттон билигин биһиэхэ бу үтүө сарсыарда ыалдьыттаах олоробут. Бриллианты Якутии муус уонна хаар оҥоһуктарын күрэстэрин түмүгэ бэҕэһээ киэһэ таҕыста. Дьэ ол курдук кыайыылаах биһиэхэ бүгүн устуудьуйабытыгар кэлэн олорор муус оҥоһуктар күрэстэрин кыайыылааҕа Үөһээ Бүлүү улууһун Нам нэһилиэгиттэн төрүттээх Николай Петров бүгүн биһиги устуудьуйабытыгар кэлэн олорор уонна кини художественный училище преподавателэ буолар. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан. Үтүө күнүнэн. Кыайыгынан эҕэрдэ. Чахчы даҕаны Махтал. Бэҕэһээ киэһэ дьэ билиннэ, дьэ ким кыайар эбитий диэн биһи бэҕэһээ дьэ сарсыардаттан долгуйа күүтэ сылдьыппыт, онон кыайыыгынан эйигин истинник эҕэрдэлиибит. Уонуттан дьэ бу муус оҥоһуктар ыл даҕаны мээнэ киһи оҥорбот. Аны тематын токкуйдааһына диэн быйыл оттон мин билэрбинэн кыайыы 75 сылыгар аналлаах теманы хайаптара. Дьэ уонна дьэ тугу оҥордугут? Ото бу быйыл туох открытый чемпионат буолбута. Пандемиянан сибээстээн урут международный буолааччы. Ону буолларна открытый турнир буолан ити сүүрбэ команда киирбитэ. Тыый, аха. Аха. Хахайытын олохтоохто маастардара эдэр ыччат уонна аастаах дьоннор эмиэ бары кыттан үчүгэй баҕатык тэрээһиннээхтик ааста диэхпин сөп. Это международный уровеньнээх. Кыттааччылар бэйэ-бэйэҕитин билсэр буоллаххыт дии. А, билсэбит. Уонна ити үчүгэй баҕатык эмиэ көссөбүт сылаай. Уонна туох бырааһынньык курдук устарыгар. Наһаа үчүгэй. Туспа чахчы даҕаны бу оҥорор кэммит кэллэ. Аны дьэ бу эһиэхэ тематынан Кыайыы 75 сылыгар диэн биэрбиттэригэр тугу оҥордугутуй? Оттон мин мин бэйэм темам туох диэн на фронт диэн сэриигэ барыы диэн тема оҥорбутум. Онно ити студеммын кытта былырыын бүтэ студеннарбын кытта үлэлиибин. Уонна студеннар уонна преподавателлэр Якутскай художественный училищеттан сэттэ команда киирбитэ. Аҥаардас. Онно үчүгэй бааты кытынныбыт бары. Онтон быйыл кыайыылааҕынан Таққан кэллэм. Хадара кыайыга эрэ миккит туһин оҥоһуктары маннык көрдөххүтчэ бэйэ бэйэҕитин үлэлэргитин билэҕит бу. Кыайыам диэн эрэл баар этэ да. Оттон бары кыайыам диэн киирэллэр булан. Киисиэхпит диэн киисэбит. Эги отон туох конкуренция диэби курдук. Аха, ол эрэн? Аха. Кыайбыккар үөрдүм. Кыайбыккар үөрдүм буллата. Хас сылын кыттаҕыный? Ол мен дьарыктаммытым ыраатта. Где-то онтон таққаһыл болла. Оны те студенттары кытта эме бестен таққаһыл үлээтиги пыһылаах. Оттон эти студенттары кытта очоҕуна дьоно эмиэ үөрэтэр былаани бу муус оҥоһукка. Аха. Отон ДПИлар диэн барбыт, холобура декоративно-прикладное искусство, оны те бастакы сылларга хайдара муустарга, ювелирдарга те объемы берелергер муус эме шөй курдук. Это ол иһин оны берер берер отон угуян эти преподавательлер. Күндү көрөөччүлэр, оттон бу муус оҥоһуктары биһиги бу ханна көрөбүтүй диирэй буоллаххытына, бу 202 микрорайоҥҥа ити Ледовый парк диэн бар дии, онно бараҥҥыт көрүөххүтүн сөп буолар. Манна оттон оҥоһуктар, араас элбэх оҥоһуктар онно дьэ тураллар. Аны туран орто быйыл училищеҕа үбүлүөйдээх ыла дии. А, быйыл 75 сылын туолла. Эмиэ эмиэ 75 сыл кыайыы. Кыайыы 75 сыл. Онна туунан Сталин бэйэтэ хур куруйбут эбит. Бу художественное училищены аһарга диэн. Тыый, аха. Суруга бар диэбиттэр, телеграмма. Оны те чебехан хаал 75, 75 кыайыы ыла. Аха, он эсе кыайыы эһиэнэ буолла. Онну курдук. Онна те онон түгэ э туһанан эҕэрдэлиэм этэ коллективпын. Выпускниктары уонна үөрэнээччилэри урут үлэлээбит эмиэ туох учууталлары бу юбилейдээх сылынан эҕэрдэлиибин. Аны конкурска турар үлэни төһө өр оҥороҕутуй, быһа холоон? Оттон бу туохха 5 күн биэрбиттэрэ. Бастакы күн буоллаҕына блиц турнир диэн площадка оҥорбуппут. Икки күн буоллаҕына туохха муска барбыта, улахан блок диэн. Уонна икки күн туох хаар оннук ити күрэххэ кыттан. Аха. Аны билигин биһигини хахабыт сирин олохтоохторо көрөлөрөллөрө буолуо эр дьон ону дьэ хаһаайкалар игин дьэ аҕабыт эн эмиэ маннык кыран курдугу оҥороҥҥун дьиэбит таһыгар ууруоҥ эбитэ буолуо диэн оннукка буоллаҕына үөрэтэҕэ тигин дуу? Оттон туох буолуон сөп училищеҕа оннук кыныахпытын сөп холобура. Туох сертификат дополнительное образование диэн баар. Онон этэн көрүм эмиэ холобура. Оччоҕуна ким баҕалаах эмиэ кэлэн үөрэнэн сөп буоллаа дии. Сеп вот эти туохпутун көрдөрүөххэйиҥ эрэ бириистэрбитин дьэ. Көрүҥ эрэ. Кубок сертификат оҥорбуттара. Кубогын наһаа да үчүгэйдик оҥорбуттар эбит. Көрүҥ эрэ, открытый городской конкурс ледовых и снежных скульптур «Бриллианты Якутии». Көрүҥ эрэ, хайдахтаах курдук, оруобуна бу муус курдук туохтарынан бу мантыкалары уларыйа сылдьар дуу, эбэтэр сылын ахсын маннык дуу? Оттон бу кыратык уларыйа быһыылаах. Оттон эмблемата маннык. Эмблемата Бриллиант, бриллианты. Олус үчүгэй. Сертификат 100 тыһыынчалаах. Тыы, билиспитин көрүөххэйиҥ эрэ. Бастакы миэстэ бу Степан Дмитриевич Николай уонна Васильевич, Степан Дмитриевич Пахомов. Дьэ бу курдук сертификаты туттарбыттар. Онтон эйигин эһиил кыттааччыларга эмиэ маны көрөннөр мотивация курдук буолар буолаайды. Эдэр мотивациялана, оны мастердар көрөллөр. Самое главное диэн киһи көрөн үөрэнэр. Биэме омук сирейин тақаммыт көрөн үөрэнэр дебит. Онно те международныйга кыайан эмиэ те хакалар туох стиллер атын гынан баран эмиэ омук сиртэн эмиэ туоҕалаган. Көрөҥҥүн. Опыт атастаһар курдук Опыт баран атастаһана. Аны туттар тэриллэргитигин баргыт кэнэ биир биири маннык конкурс тугар тугу береллери холобур барыта биир буолуохтаах туу холобур бэйэтэ эмиэ Или туох туспа баарынан туохтаах дуу. буолуохтаах. О бэйэҥ үстүмэҥҥин бэйэҥ жаһан хаачыйаҕын. Оттон эмиэ көрөҥҥүн омуктартан көрөҥҥүн бэйэҥ токкуйдааҥҥын ити хака быһаҕын иин чукуру туттаҕын. Онно то били муус болан биле холбура оҥорор таха алгас тостон хааллагана эгин хаҥаттан биле сыһыаран хаян үрдээх туох үлэ буллаҕа дии. Сакал сакалар клейдere бар уу диэн. Мууску мууска онон сыһараан уундан. Ылан тоҥорон кэбиһэҕин диэн. Тоҥорон кэбиһэҕин. Наһаа үчүгдүк кэпсээтиҥ, Николай, оттон кыайыгытынан өссө төгүл эҕэрдэлиибин уонна оттон биллэн турар кэлэр сылга эмиэ оттон дьэ күүстээх үлэ араската күүтэр буолуохтаах билиҥҥиттэн номнуо токку киһи били кыайда даҕаны өссө бии хадыр маннык туох ылар булаа дии. Күүс ылар курдук буолар уонна кэлэр сылга өссө ордугу өссө үчүгэй оҥорон дьону үөрдүөххэ соһутуохха наада эбит диэн. Онон эйиэхэ биһиги махтанабыт бу курдук айар эйгэҕин ыһыктыбаккаҕын үлэлии хамныы сылдьаргар доруобуйаны бары үчүгэйи баҕара хаалабыт. Оны бире этебин да. Эт, эт. Управление культуры эти организацияларга махталбын тиэрдиэх баарабын. Администрация гине. Онна туох Ледовой парк эти директорыгар эти еще ба конкурс Сылай тупсан иһэр. Международный конкурстарын буола бу буолбата, онон хайда хомолтолоох курдукунан ба, хака херин туохта мастердара эме үше баты мустан. Конкурс олата тахама үрдээн иһэр эбит. Үрдээн иһэр. Сеп. Салгатан бу компьютерный графиканан дракону олоҥхоҕо сөп түбэһиннэрэн конкурс буола турар, бу туһунан кэлэр сюжеты болҕойуҥ. Түҥ былыргыттан күн бүгүҥҥүгэ диэри аан дойду үрдүнэн араас омуктарга тарҕаммыт биир мифологическай дьоруой умнуллубакка өссө күүстээхтик сайдан тарҕанан бара турар. Кинини дракон дииллэр. Биһиги олоҥхобутугар холобур кини луо балык эбэтэр уот садаҕа моҕой диэн ааттанар. Дракон аныгы оҕолор уруһуйдарыгар араас көрүҥнээх, аналлаах, суолталаах буолар эбит. Сахалар били күҥҥэ сахайылар диэн сүгүрүйэлэр ол оннук теманнан уруһуйдаабыт. Күн тохпотоох эдэр ынык ыраатта курдук диэн ол иһин күн күн дракон уруһуйдуохпун баҕарбытым. Мин ханаабар бу драконум боллахана эти авахалар им баллар ди кинилери кинилери дьоннорго жугахаппатын курдук защищайдыр диэхэ. Дракон обраһа сахаларга хантан кэлбитин фольклору чинчийээччи хайдах хоруйдуур эбитий? Биһиги монголлуу тыллаах биистэртэн эмиэ турабыт, бу биһи сахабыт тыла 30% монголлуу тылтан турар диэн, уонна монголлуу тыллаах ол өбүгэлэр бититте өбүгэлэр бититтен кэлбиттен сыаналыбыт, онтон монголларга бу кытайдартан кэлбит образ. Лун кытайдарга болла бу хүрдээх бу лун диэн дракон болар, киниэхэ хүрдээҕин сүгүрүйэллэр. Дракон онтон монголлар боллагана үксүн куттаналлар. Онтон биһиэхэ болла бу холобурат туох отрицательный туох куһаҕан образ курдук кэлбит. Оннуттан бу дракону туох диэн этиллэр. Хаамай кини туох бу хастаҕаны кыыл ду туохту ман холбоһуга диэн эми этеллер. Хаамай кыламнай эти эриэн это моҕой моҕой. Холобур моҕой боллагана бөрөнү кытта бу куспута бу холобур дракон. Отун бу туохха хаджар дракон. Онтон көтөрү кытта бу кустагана көтө хаджар дракон болар, онтон балыгы кытта бу кустагана ууннан устар дракон диэн. Ити этеллер. Онно художник төрүндээх эпиэтин хүгө хаджар дьон. Дьоннор аан бастаан бу художник бу уруһуйун көрөллөр. Онна олоннук образ киирэр. Онтон олоҥхону отааҕа хаджар киһи аҕайах боллаҕа ди. Туох баар тылын өһөн сириен. Ол иһин художниктар уруһуйдууллара дьоҥгордук тиийимти. Тимофей Степанов олоҥхо бөҕөтүн аахпыт киһи. Инник хүрдээҕин били токкуйдуур туох интеллектуальный художник болар. Ол иһин кини уруһуйдаабытыгар киһи хайыр. Отон бу олоҥхо тиэкиһин кытта хөптү бэһэр диэн. Динозавры вечной мерзлоты диэн бырайыак кыттыылаахтара Санкт-Петербург куораттан Саха сиригэр экспедицияҕа кэлэ сылдьыбыт палеонтологтар сабаҕалаан этэллэринэн олоҥхоҕо кэпсэнэр драконнар уонна былыргы үйэтинээҕи билигин көстүбүт булумньу динозаврдар биир ыкса сибээстээхтэр. Ити санаа төһө оруннаах буоларын Мин тус бэйэм драконым диэн саҥа документальнай киинэҕэ ахсынньы үһүс күнүттэн Синема Центр киинэ театрыгар көрүҥ. Дьэһитигирдик өссө биирдэ күндү биһиги көрөөччүлэрбит үтүө сарсыарданнан доруобай буолуҥ чэгиэн сылдьыҥ диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Отто бүгүн бары билэрбит курдук ахсынньы маҥнайгы күнэ аан дойдуга СПИДы утары охсуһар күн. Манан сиэттэрэн ото биһиги бу республикатааҕы СПИД киин клиническэй эпидемиология отделын салайааччы бээһинэһин толорооччу Айна да Домотованы биһиги быһа эфирга таһаарабыт. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Сеп жотто бүгүн бу чахчы даҕаны бүгүн СПИДы бу аан дойдуга утары охсуһар күн буолар, отон бу күҥҥэ анаан туох тэрээһиннэр буолаллар? Хомойуох иһин бу пандемия бириэмэтэ буола турарынан нэһилиэнньэни кытта кэккэ ыытыллар мероприятияларбыт пока буолбаттар. Билигин буллаҕына биһиги онлайн нөҥүө араас лекциялары, конференциялары ыытабыт. Аны турарыттан бу СПИД диэн иһиттэхэ хайдар маннык Кутталлаах курдук. Ыраах баайы курдук. Хадыр манна биле атын дойдуларга эгин баар буолуох курдук. Оттон биһиги сахабыт сиригэр бу ыарыннан ыалдьаллар ду? Сахабыт сиригэр биһиэхэ бу ыарынан ыалдьаллар. Бастакы ВИЧ-инфекция биһиэхэ сахабыт сиригэр 1996 сыллаахха булуллубута. Туймаада стадиоҥҥа Турцияттан кэлии киһитигэр үлэ үлэлии кэлбит киһиэхэ булуллубута. Уонна Аны билиҥҥээҥҥэ дылы сыл аайы бу ыарыы Саха сиригэр эмиэ булуллан иһэр. Ото бу статистика көрдөрөрүнэн Саха сиригэр бу Дьокуускай куоракка турбут ыарыы дуу, эбэтэр улуустарга эмиэ көстөр дуу, хайдаҕай манна? Бу ыарыы Саха сиригэр 32 райоҥҥа тарҕанан турар. Биһиги кэтиирбитинэн уопсайа 2678 киһини буллубут. Онтон бэйэбит Российскай Федерация олохтоохторо 2048, омук дьоно 256 уонна атын регионнартан кэлбит дьон 344 дьоҥҥо буллубут. Аны бу ыарыыны киһи кыайар да? Бу ыарыыны киһи эмтиир. Хомойуох иһин, ВИЧ утары вакцина пока булулла илик. Чинчийиилэр бара тураллар. Ол гынан баран медицина көмөтүнэн бу ыарыы киһи организмыгар дьайыытын аччатарга анал эмтэр бааллар. Ол эбэтэр антиретровируснай терапия диэн. Бу эми государство ыалдьыбыт киһиэхэ босхо биэрэр. Бу эми буллаҕына ыалдьыбыт киһи үйэтин тухары иһиэн наада буолар. Бу эмиэ бэрээдэктээхтик, быраас кэтэбилигэр бэрээдэктээхтик сырыттаҕына, ыалдьыбыт киһи урукку олоҕун укулаатын ылыппакка, уһун дьоллоох олоҕу олорор. Киһи хайдах ыстарый бу ыарыыга? Уонна туох эрэ симптомнар бааллар да? Үксүгэр бу ыарыыга буллаҕына киһи сылдьыһыттан сыстар, ол эбэтэр половой путь диэн харыстаммат буоллаххына, уонна иккиһэ диэн наркотик буолар. Биир иннэнэн, биир емкостан наркотик туттар буоллахтарына. Ону таһынан ийэттэн кыһыл оҕоҕо бэриллиэн сөп, уонна гемотрансфузия түмүгэр. Аха. Аны туран оттон маны дьон наһаа сэрэхтээх бу холобур тиис стоматологияҕа тиийэн сыстыахха сөп Тату оҥотторорго. Аха, ити татуировка эм билигин өссө ити эдэр ыччат оҥотторор буолбут дии. Итинниккэ эн хайдаҕа ити хаанынан сыстар буллаҕа дии? Медицинаҕа бу туох этэ? ВИЧ-инфекция сыстыбыт биһиэхэ булулла илик. Тоҕо диэтэргэ биһиги медицинабыт үтүнэн улахан туохха сылдьар. Кэтэбилгэ сылдьар да? Кэтэбилгэ сылдьар, аха. Барыта одноразовай, барыта стерильнай инструменнар. Сөп, оттон симптомнары диэннэр манна биһи көрөөччүлэрбит ыйыталлар эбит. Так, вирус чуумпу олоҕунан олорор, хаамай куһаҕана ол баар. Киһи организмыгар сылы-сылынан олорор, туох да симптому да биэримиэн сөп. Бастакы симптомнарыттан холобура туох курдук эрэ буолан сөп. Грипп, ОРВИ эрэ. Ол иһин киһи улахаҥҥа уурбат. Билбэт диye. Кутталлаах эбит дии. Сөп, оттон киһи оттон маны хэрэтэр үлэ ыытар курдук буоларга туох диэн этиэҥ этигини холобур бу көрөөччүлэргэ? Киһи билбэт буолаа дии бу холобур тапталбын көрүстүм, аналбын көрүстүм диэн оттон ото бу хыллаһыы нөҥүө бэриллэр дуо? Сыллаһыы нөҥүө бэриллибэт. Эппитим курдук сылдьыһыттан половой путь уонна хаанынан бэриллэр үксүгэр ол наркотик буолар һэ. Сыллаһыыттан, дорооболоһортон, куустаһартан бу ыарыы бэриллибэт. Онно этиэм этэ, киһи олоҕо бэйэтин илиитигэр, киһи бэйэтин көрүнэ, харыстана, доруобуйатын көрүнэ сылдьыахтаах. Төһөнөн эппитим курдук бу ыарыы сүрүн бэриллэр туохтара сылдьыһыы уонна наркотик буолар. Ити эйгэттэн төһөнөн тэйэбит даҕаны бу ыарыы аччыаҕа, сыстарбыт аччыа эмиэ. Айна иһитиннэрииҥ иһин оттон эйиэхэ биһиги махтанабыт. Дьулус тугар ыйытааргын Аты хо ты бүтте махтал. Айна эйиэхэ махтанабыт. Дьон туһалааҕы билбит буолуохтаах диэн биһиги эрэнэбит. Онуттан дьэ бу ыары үһүттүн биһиги хахабыт хиригэр хуох буоллун диэн биһиги баҕа санаалаахпыт. Махтал. Уонна Сэргэ ити курдук өрөспүүбүлүкэтээҕи СПИД клиническэй эпидемиология отделын салайааччытын эбээһинэһин толорооччу Айна Домотова биһиэхэ быһа эпииргэ таҕыста. Салгыы бу Сэргэлээх уотара култуура киинин салайыытынан сылын аайы Сэргэлээх көмүс куолаһа диэн күөн күрэс быйыл онлайн форматынан ыытыллынна. Күрэс хаамытын биһиги биэрдилээхпит Аскалон Семенов билистэ. Сэргэлээх уоттара култуурунай киин салайыытынан сылын аайы ыытыллар Сэргэлээх көмүс куулаһа устудьуоннар икки ардыларынааҕы күөн күрэс быйыл ситиһиилээхтик буолан ааста. Пандемия кэминэн сибээстээн быйылгы күрэс онлайн форматынан ыытылынна. Биһиги студеннарбытыгар анаан бу конкурсу уонтан тахса сыл ыытабыт. Сүрдээх элбэх оҕо хас сыл аайы кыттар, сүүһүнэн оҕо кэлэн кыттар. Быйыл Онлайн режимҥа 36 оҕо араас биһиги институттарбытыттан, факультеттарбытыттан заявка биэрэн сүрдээх үчүгэйдик кытыннылар. Аныгы кэмсиэринэн Zoom платформаннан итиэнэ YouTube ханаалынан дьүүллүүр сүбэ бастыҥтан бастыҥнары быһаардылар. Быйылгы Сэргэлээх көмүс куолаһа күөн күрэскэ кыттааччылар бэйэлэрин чаҕылхайдык көрдөрдүлэр диэн дьүүллүүр сүбэ председателэ Алексей Егоров санаатын үллэстэр. Биһиги оттон жюригэ үлэлээччилэр Айаал Сильверсан, Семен Чинянов, Екатерина Егорова уонна мин буоламмыт бу күөн көрүһү YouTube каналга бартын сыаналаатыбыт. Ол эрэн бу сыанаҕа уонна залга олорон көрөрдөөҕөр истэрдээҕэр олох атын, олох ураты. Ол эрэн биир үчүгэйдээҕэ диэн киһи оттон эргитэ сылдьан хат-хат истэр, хат-хат көрөр, сыаналыыр. Араас толоруу, араас таһым барыта баар. Ол эрэн оттон саҥаттан саҥа куоластар баар буолан иһэллэрэ киһини үөрдэр. Мин биири эргээтим. Уоссана жюри чилиэннэрэ бары даҕаны бу гитараннан ыллааһын, гитараннан толоруу наһаа дэлэйбит, элбээбит. Үчүгэй баайдык кыргыттар даҕаны, уолаттар даҕаны гитараны баһыйа тутар ыччаттар баар буолан эрэллэрэ киһини үөрдэр. Уопсай күрэс түмүгүнэн Гран-при үрдүк аатын Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет уйулҕа үнүстүүтүн устудьуона Айталы Куо Корнилова ылла. Урут-уруккаттан үгэс быһыытынан кыайыылаахтар Саха сиринэн эрэ муҥурдаммакка, Арассыыйа итиэннэ аан дойду таһымнаах бэстибээллэргэ ситиһиилээхтик кытталлар эбит. Бу манна кыайыылаах оҕолор биһиэхэ дальше Бүтүн Союзтааҕы Россия студеннарын фестивалыгар баран кыттааччылар. Онно тиийэн ааспыт сылларга холобура биһи студеннарбыт Эдуард Власов, Алеша Винокуров, Уля Сергучева, уонна Артур Николаев уонна да атыттар тиийэн сүрдээх үчүгэйдик кыттан бастакы миэстэни ылан гран-при хаһаайыннара буолан президент гранын ылан биһиги университеппыт аатын ааттатан кэлбиттэрэ. Сэргэлээх уоттара култуура киинэ инникитин өссө да элбэх бырайыактары ыытар былааннаах. Сотору кэминэн үҥкүү күөн күрэһэ киэҥ дьүүлгэ тахсаары турар эбит. Ыччат талаана сайыннын, айымньылаах үлэтэ таһаарыылаах буоллун. Аскалон Семенов, Дьокуускай. Ахсынньы 30 күнүгэр НБК Саха аһаҕас эпииригэр Дьол түһүлгэтэ республикатааҕы бырайыак супер бириистэрэ оонньоллор. Уон Тойота массыына. Дьокуускайга 15 сир учаастага, онтон да атын сыаналаах бириистэр. Оонньутууга кыттар Матамир маҕаһыын сертификаттара Дьокуускайга, улуустарга атыланаллар. Саҥа дьылга дьол түһүлгэтэ Эн дьиэҕэр! Далбар Хотун. Саха дьахтарын маанылаах, ымыылаах өрө тутар күндү аата. Далбар Хотун эдэркээн кыыс оҕоттон, эргэ сүктэр кэмчиэ кийииттэн, оҕотун түөһүгэр көтөхпүт ийэттэн, сиэнин сыллыыр эбээттэн үүнэн, сайдан тахсар. Аах, суруттар Далбар Хотун сурунаалы. Хочется теплых встреч, ярких событий. Полностью оборудованная кулинарная студия Food Life с профессиональными поварами и современной техникой. Вы сами приготовите самые необычные блюда весело и легко, с чашкой ароматного напитка, за вкусными разговорами. Проведите праздники и встречи в кулинарной студии Food Life. Группа «Эталон» представляет квартиры в Петербурге и Москве от застройщика. Успейте купить по ценам 2020 года. Хотите жить в столице? Звоните. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Телефон 318 222. Саҥа күнүнэн өссө төгүл истиҥ эҕэрдэ күндү көрөөччүлэрбит бу күҥҥүт эһиэхэ элбэх элбэҕэр эрэннэрдин уонна ситиһиилээх буоллун. Онто тэллэр дебиле ый маҥнайгы күнүн хайдах көрсөҕүн даҕан ыйын оннук ааһар диэн. Онон бүгүн хайдар сарсыардаттан үөрэ көтөм. Киһи хайдар наһаа маннык буолааччы көсөөччүгүн уулусаа баран истэххинэ мичээрдээн хаалбыт киһи баран истэҕин киһи көрөн үөрэр уонна бэйэтэ хайдар мичээрдиэх курдук буолар дии. Аха, онто кыыһырбыт киһим баран иһэр буола хайдара өссө ыарахан курдук хайдара киһи аныыр. Онон сарсыардаттан үөрэ көтө мичилиэ харыттаххытына дьону кытта үтүөтүк сыһыаннастаххытына киһи уонна аһыныга санаалаах буолуохтаах диэханыбын сеп. Ол барыта хаачыстыбаҕа оны бэйэ-бэйэҕэ көмөлөһүү киирэр буоллаҕына, барыта күҥҥүт этэҥҥэ буолуоҕа. Олох кыыһырбакка сылдьыҥ диэн Олох кыыһырман диэн этэргиэйэ. Уонна буллаана харыстанар масканы кэтэ сылдьын таһаджа тахсаар гыннахытына. Бүгүн халлаамыт турга хайдаҕа битэ буолла Дьулус, ону билигин биһиги билиэхпит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чаас туругунан 18-33 градус тымныы этэ, күнүһүн 17-31 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр хүрбэ 4-39, күнүһүн хүрбэ 35 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 чаас туругунан хүрбэ, хүрбэ 6, күнүһүн 18, хүрбэ 1 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарга сарсыарда 6 чаас туругунан хүрбэ, хүрбэ 2, күнүһүн 18, хүрбэ 2 градус тымныы. Өлүөнэ ылын тардыытынан хүрбэ 1, хүрбэ 9, күнүһүн хүрбэ 1, хүрбэ 9. Арҕаа улуустарга 6 чаас туругунан 15, хүрбэ 1 градус тымныы, күнүһүн 15, хүрбэ градус буолуоҕа. Халыман дигир улуустарга хүрбэ 1, 31 градус тымныы, күнүһүн 19, 31 градус тымныы. Дьааҥыга 14, хүрбэ 8, сарсыарда күнүһүн 18, хүрбэ 8 градус тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 5, 14 градус тымныы этэ, күнүһүн 4, 15 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан хүрбэ 6 градус тымныы этэ, салгын баттаһана 705 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар илинтэн сөкүүндэҕэ 1-5 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн бүгүн киин куоракка сүрбэ 3, сүрбэ 5 градус тымныы буолуоҕа. Мин кыһыҥҥы айылҕаны наһаа сөбүлүүбүн, олох хадара айылҕа чуумпуран, иһийэн турар кэмэ хадара наһаа Остуоруйа курдук да? Остуоруйа дойдутун курдук киһи эрэ халлаан туругар көрдүмэ, киһи эрэ көрө туруох курдук, киһи уоскуйар да курдук буолар сеп. Биһиэхэ манна буоллаҕына илдьиттэр бааллар, биһиги оҕолор кыра эрдэхтэринэ хүрбэ хэтти сүрбэх қыс дьыһылаҕы уборкалаан баран киэргэтээччибит. Оҕолору кытта тэҥҥэ киэргэтэр наһаа үчүгэй буолааччы. Кыра эрдэхтэринэ кулууп курдук потолок иин бартын таптыылларынан симиирбит. Хаһыат таһаарарбыт улааттахтарын ахсын улам киэргэлбит аҕыйаабыта. Улахаммыт ыал буолан атын сиргэ олорор кырабыт армияттан кэлэн устудьуоннуу сылдьар. Быйыл оҕолор да иһиэннэр да кэлбэттэр диэн киэргэппэппит. Фотообуой үчүгэй диэтибит. Эдэр эрдэ киэргэтэр суолтата сүтэр дии саныыбыт диэн ыыталлар. Оҕолорбут елка турда да түүн Дед Мороз кэлэн подарок уурар диэн өйдөбүллээхтэр. Дед Морозка билигин да итэҕэйэллэр. Наскыларыгар түүн аайы 14 чыгылаҕа диэри подарок уурабыт. Сарсыарда аайы ону көрө-көрө атах тыаһа сүүрэр Дед Мороз и Новый год волшебный праздник дже. Мин дьиэбин истиэнэтин үрдүн бартын сууйабын, шторабын уларытабын, харыйабын симиибин, хүрбэһис чыһылаҕа дьэ онтон аспын астаан тоҥоробун, отутуска киллэрэн буһарабын, 31-искэ мучной өттүн буһарабын диэн санааларын үллэстэллэр эбит. Ити чахчы дьон эргетте билигин бэлэмнэн хагалаан эрэр, оннооҕор ити штораларын хаҥа дьыллааҕа гыналлар, скатертарын хаҥа дьыллааҕа уларыталлар. Дэрдэттэн билигин дьэ Фотообой диэтэ диэн биир көрөөччүбүт. Фотообой кытта эмиэ баар эбит. Аны туран билигин гирляндалар араастара баар буолбуппатта дии. Андарын хулус да бар, урукку курдук барыта биир буолбатах. Дьэ киһи эрэ олох кэрэхсии көрөр барытын. Салгыы сонуннары көрүөххэ. Саха сирин информационный биэри сарсыардаҥ таһаратын көрөҕө студия Алексей Семенов үлэлиибин. Дорооболоруҥ. Саха сиригэр 122 нөмірдээх коронавирус дьаҥын билсэр телефон үлэтин сэтинньи хүрбэһэттэ күнтэн саҕалаата. Төлөпүөнүнэн кэпсэтии босхо, суукканы мэлдьи үлэлиир төлөпүөннүҥҥэ кыһалҕалаах доруобуйатын туругун, социальнай харалта, уйулҕа, волонтерскай көмө боппуруостарыгар сүбэ ылыан сөп. 122 нөмірдээх кылгас иһитиннэрэр справочнай служба Российскай Федерация бары эрэгийиэннэригэр президент Владимир Путин этиитинэн үлэлиир. Кыһыҥҥы суол турбутунан хотугу улуустар баһылыктарыгар санитарнай-эпидемиологическай балаһыанньаҕа хонтуруолу күүһүрдэргэ соруйдулар. Бу туһунан республикатааҕы суһал штаб салайааччытын солбуйааччы Ольга Балабкина брифинг кэмигэр быһа эфиргэ иһитиннэрбитэ. Кыһыҥҥы суол аһыллыбытынан ураты болҕомтону хотугу улуустарга уурар наада. Коронавирус ыраах сытар улуустарга тиийэн эрэринэн муниципальнай тэриллии баһылыктарыгар туһааннаах санитарнай-эпидемиологическай ирдэбили тутуһуу боппуруоһун быһаарар наада диэн кини бэлиэтээн эттэ. Сылаас күн-дьыл турбутунан сибээстээн Хатас Павловскай хайысханнан кыһыҥҥы муус суолунан сырыы кэлэр нэдиэлэҕэ аһыллара былааннанар. Бу туһунан Россия ыксаллаах быһыыга-майгыга министиэристибэтин республикатааҕы салаатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Дьокуускай куорат чугаһынан өрүс мууһун халыҥа араас, билигин халыҥ да муус кэбирэх буолан, транспорт ыйааһынын уйумуон сөп. Хатас Павловскай хайысханнан Өлүөнэ өрүһү туоруур кыһыҥҥы муус суолунан сырыы ахсынньы һэтти онус күннэригэр аһыллара сабаҕаланар. Билиҥҥи туругунан Эдьигээн, Өлөөн, Сунтаар, Үөһээ Халыма, Муома, Үөһээ Бүлүү уонна Ньурба улуустарыгар 10 кыһыҥҥы муус суолунан сырыы аһылынна. Нэдиэлэ устата Саха сиригэр куттала суох муус аахсыйа ыытыллыаҕа. Ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин үлэһиттэрэ олохтоох дьаһалталар, уопсастыбаннай тэриллиилэр уонна бырааба харыстыыр уорганнар бэрэстэбиитэллэрин кытта бииргэ нэһилиэнньэни сэрэтэр үлэлэри ыытыахтара. Тыа хаһаайыстыбатыгар оҥорон таһаарга чэпчэтиилээх кредиккэ субсидияны туһанааччылар ахсынньы бастыҥ күнүттэн сыллааҕы дохуоттарын уопсай кээмэйэ 120 мөлүйүөн солкуобайтан 200 мөлүйүөн солкуобайга диэри улаатыаҕа. Быраабыла правительство тыа хаһаайыстыбатыгар бородууксуйаны оҥорон таһаарар тэрилтэлэргэ, предпринимателлэргэ бэриллэр чэпчэтиилээх кредиккэ субсидия условиятын уларытта. Маны СССР-га сыллааҕы үбүлээһин бүтэһик кредитэ уонна ааҕыныы суоттаныы ахсынньы 30 күнүнэн быһыллар. Эрдэ бу ирдэбил ахсынньы 15 күнүгэр буолара. Бэҕэһээҥҥиттэн саха телевидениетигэр «Олох» диэн олох саҥа сериал саҕаламмыта. Бу элбэх сериялаах киинэни Сардана Сивцева Дана Сарцен сценарийынан режиссер Лена Эверса уһулла. Олох уонна киһи майгытын сигилитин араас өрүтэ ойууланар драма жанрдаах «Олох» диэн олох саҥа сериал түөрт ый устата уһуллан, күн бүгүн таҥыллан, тыаһын-ууһун тупсаран бүтэрдилэр. Саҥа уһуллубут хартыынаны бизнесмен хартыына бизнесмен киһи олоҕун тула салаллыа. Манна кини дьиэ кэргэнин, чугас дьонун кытта сыһыана ойууланар. Сүрүн оруолу Саха театрын артыыһа Дмитрий Михайлов толордо. Көрдөххүтүнэн бука диэн бэйэҕит быһаарыаххыт. Мин маннык диэн этэр кыаҕым суох, тоҕо диэтэххинэ оттон төһө кыалларынан оттон иһин оонньуу сатаатыбыт. Сериалга басыы холуннум. Үксүн Дмитрий Михайловы кытта холуннум. Кини мин аҕабын Тарас Ивановичтин персонажнюр табыллан оонньоотубут диэххэ. Ахсынньы бастыгын үөр ол эбэтэр бүгүн Дьокуускайга дойду үрдүнэн бастакы Саҥа дьыллаах харыйа уота сандаарар үөрүүлээх тэрээһинин Саха сирин олохтоохторо онлайн көрүөхтэрин сөп. Бу эфир Саха национальнай көрдөрөр компания уонна Якутия хүрбөтү ханааларга олохтоох бириэмэннэн үс аҥаар уонна төрдү биэс чааска көстүөҕэ. Төрдү биэс мүнүүтааҕыта. Ону тэҥэ НВК телеонлайн.ру я Күрбэ түөт сайттарга уонна социальнай ситимнэргэ трансляцияланыыга бу күн Саха сирин бары улуустарыгар, оройуоннарыгар харыйалар уоттара сандаарыахтара уонна Саҥа дьыллаах тэрээһиннэр саҕаланыахтара. Үгэс быһыытынан кыһын Саха сириттэн саҕаланар бүтүн Россиятааҕы фестиваль чэрчитинэн сыллата Ленин аатынан болуоссакка дойду бастакы Саҥа дьыллаах харыйатын уотун уматыы ыытыллар. Бу чааска сонуммут итинник. Көрсүөххэ диэри. Соннорга биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Аха, онтон саха киһитэ чахчы даҕаны бэйэтэ тутан хабан көрдөҕүн сөбүлүүр диэсилэр. Дьон манна бile маннык тутуоххара. Ыараханы. Наһаа ыарахан эбит бу биһиги статуэткабыт бу көрөргүт курдук Тефи регион, Тефи биһиэнэ, Саха сирин дьоно манна бары эһиги кыттыгастааххытынан истинник эҕэрдэлиибит. Номинация «Телевидение и жизнь» специальный проект. Наһаа үчүгэйдим. Бу мантыкайбыт буолаана ыйааһынын аҕыс киилэлээх курдук сэ бу ыарахан ото бу туох статуэткатай диэн дьон оттон сэҥээриэхтэрин сөп ол курдук бу Орфей киһи оттон айар эйгэлээх киһи толкуйга киирэрэ, бу авторскай үлэҕэ бу туспа сыһыана, киһи толкуйдуура хайыыра наһаа элбэх буолар. Онон отто бу көрөргүт курдук маны ким оҥорбут киирэй буоллаххытына Эрн Энс неизвестный диэн бу киһи бу хаамай бу доҕоругар худуоһунньукка Джефф Блюмис диэн киһиэхэ бу эрэммитэбит дьамана элбэх киһи үлэлээбит онон оттон бу киһи чахчы даҕаны тутан хабан көрөн бу эһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр көрдөрөбүт. Ото бу китенчи сүрбэ сылга 130 компанияттан 459 үлэ талылыбыттан кинилэртэн түмүктүүр түмэххэ бу хүрбэ анал аакка 60 проект киирбит. 600 үлэ киирбититтэн бу биһиэни хыналаммыта диэн наһаа үчүгэй буолбатах. Онон биир идэлээхтэрбитин эһигини ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания историятыгар дьэ бу бастыгытын кэлбит статуэтка буолар. Онон хадыр киһи ытыах да курдук түгэннэрэ манна бааллар. Онон көрөөччүлэр эһиэхэ эмиэ эҕэрдэ буоллун. Сеп, салгыы барабыт ото бу дыгын оонньууларынан диэн батта. Дьон дыгын оонньууларбыт аһаҕас эпииргэ эмиэ дьэ бу өрөбүллэргэ, кэлэр өрөбүллэргэ биһиэхэ оттон көстүөхтэрэ. Онон отто биһигини кытары сөбүлүүр каналгытын кытта өрүү бииргэ болуҥ. Сөп, салгыы гороскоп. Хой бэлилээхтэр. Өр кэмҥэ төбөҕөр тута сылдьыбыт былааҥҥын олоххо киллэрэргэ табыгастаах күн, үлэлиир эйгэҕэр уопуттаах дьон тылын иһит диэн сулустар этэллэр. Тапталлааххын кытта мөккүһүмэ. Оҕус бэлилээхтэр. Күнүҥ былааннаабытын курдук чуумпутук ааһар, ол эрэн бэйэҥ да билбэккинэн туохтан эрэ ыгылыйаҕын. Өр көрсүбэтэх доҕоруҥ соһуччу ыалдьыттыы кэлиэн сөп. Игирэлэр, дьылыбай көрсүһүү табыллыаҕа билбэт киһигин кытта аһаҕастык кэпсэтэҥҥин элбэх саҥаны билэҕин, ону таһынан бэйэҥ тускунан элбэҕи истиэххин сөп. Араак бэлиэлээхтэр, толкуйдамматах быһаарыыны ылыныма, салалтаны кытта алтыһарга болҕомтолоох буол диэн сулустар этэллэр. Сыыһа-халты саҥарыма, критиканы сүрэххэр чугастык ылыныма. Хахай бэлиэлээхтэр, кыраттан былааҥҥын тосту уларытыма диэн сулустар этэллэр, тулаҕар буола турар быһыыны-майгыны үчүгэйдик кэтээн көр, ыарахан сыаналаах мал-сал атыылаһартан туттун. Кыыс бэлиэлээхтэр, эн санныгар сүгүллүбүт ыарахаттары судургутук быһаарыаҥ, үпкэ-харчыга сыһыаннаах боппуруоһу көтөҕөр табыллыбат. Ыйааһын бэлиэлээхтэр, кыаллыбатах үлэни түмүктүүргэ табыгастаах күн, интэриэһинэй, дьылабыай этии киириэн сөп. Күн икки саҥарыгар үөрүүлээх сонуну истиэҥ. Скорпион бэлиэлээхтэр, бу күн үөскүүр ыарахаттары судургутук быһаарыаҥ, кыраттан санааҕын түһэримэ, буола турар быһыыга-майгыга орооспотуҥ ордук. Охчут бэлиэлээхтэр, кыыһырбыт санааҕар чугас киһигэр өсөһүмэ диэн сулустар этэллэр. Аһыыр аскын үчүгэйдик көрүн, күүстээх, эт-хаан үлэтиттэн аккаастаныҥ ордук. Чубуку бэлиэлээхтэр, тулалыыр дьону кытта биир уопсай тылы була сатыырыҥ ордук, туора дьоҥҥо бэйэҥ тус санааҕын баайыма, тапталлааххар ирдэбилгин аччат. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр, хаһан баҕарар бэйэҕин көмүскэнэргэ үөрэн, ол эрэн алҕастаргын билинэриҥ ордук. Күн икки саҥарыгар ыраахтан ыалдьыттар кэлиэхтэрин сөп. Балыктар, буолуохтааҕы тиэтэтимэ, барыта бэйэтин хардыытынан барыаҕа. Чугас киһиҥ мөлтөх өттүн билэн туран туһаныма диэн сулустар этэллэр. Соһуччу айан табыллыыһы. Бу курдук сулустар сүбэлэрин истэҥҥит, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Аха, отто бүгүн биһи кэпсэтэр темабыт харыйа уонна дьиэни киэргэтии тулата. Дьон олох эрдэттэн киэргэтэллэр, ким эрэ олох буоту биирис чыһылаҕа киэргэтэр эбит. Ото манна хуруйаллар сээп дорооболорум саҥа дьылга мин квартирабын бүтүннүү хаар кырыйан киэргэтэбин. Олорор дьиэбин бастакы этээстэн сэттис этээскэ диэри подъеһы бүтүннүү 2020 сылы көрсө хаарынан кытта киэргэппиппит диэн баран манна бу хаартыскаларын кытта ыыппыттар сэп подъездтарын кытта бартын наһаа да үчүгдүк дьон кыһаллан тураннар киэргэтэллэр. Хорохтон дьиэтин киэргэппэккэ сылдьар, ото кинилэр подъездтарын барытын бүтүннүү киэргэтэллэр эбит. Олус үчүгэй. Оттон биһи елкабытын оскуолаҕа, детсадка утренник күнүгэр оҕолуун бары киэргэтэбит, бэйэҥ оһуктары, уруһуйдары уурталыыбыт диэн көрөөччүбүт суруйар. Дорооболоруҥ Хаҥа дьыл бырааһынньыга аһарар оскуоттаах буолааччы асастанарга диэн уонна били барытын ууран кэбиһэҕин дьэ эһиэхэ оннук буолааччы уҥкучахха буоллаҕына дьэдьэн барыанньаҕын кэтилиэттэргэ барытын уураҕын уонна бу барыта хаҥа дьылга ол иннин олох хиэбэккин Хайынтан быһа хаҥа дьылга диэн ууралларбыта били куһу буоллун, хааһы буоллун диye курдук. Барын оннук бэлэмнээн кэбиһэр. Онтон дьэ биирдэ 31 чыһылаҕа хаамай били хүпсүлгэнэ чөй буолааччы дии. Онтон түргэн баайты билэ столга олороҕун 12 аасы даҕаны ким да хаабат, топпуттар бары диye курдук ти ас сытын киһи эмиэ тотуон хөп эбит. Сөп, салгы булааны гирляндабын бүгүн ыйыбын тоойдаккына кыһын саха сириттен саҕаланар бырайыкка кыттыһар курдукпут диэн хуруйар саха жыл чугаһатаҕына елкабытын биирдэ туруорабыт дииллэр. Себоттон билигин биһиги бүгүн ахсынньы маҥнайгы күнүгэр Россия үрдүнэн хоккей күнүн бэлиэтиибит. Бу күнүнэн сибээстээн хоккейы сэҥээрээччилэри бука барыгытын истинник эҕэрдэлиибит уонна хоккей туһунан бастыҥ киинэлэр испииһэктэрин эһиэхэ анааммыт бэлэмнээтибит. Интернет ситимигэр хоккей туһунан араас хабааннаах устуулар, бииртэн биир талааннаах режиссердар үлэлэрэ бааллар. Ол курдук бастатан туран «Легенда номер 17 Россия» кинематографиятын биир иннигэр уктар тарбахха баттыыр бастыҥ киинэтэ буолар. 2013 сыллаахха тахсыбыта. Манна Олег Меньшиков чаҕылхай оонньуутун, ону таһынан аатырбыт Валерий Харламов спортсмен быһыытынан уһаарыллан, ситэн тахсарын көрөбүт. Бу киинэ кэннэ дойду үрдүнэн хоккей секцията туола түспүтэ баҕалаах оҕо биллэрдик элбээбитэ. Любого соперника. Катастрофа надвигается. Я же не смогу играть, как прежде. Вышибала диэн 2011 сыллаахха Канадаҕа тахсыбыт киинэҕэ сүрүн оонньооччуну арыаллыыр боростуой уол туһунан Көрөбүт тренер тылын эндэппэккэ толорор, истэр уонна хоккейга бэриниитин түмүгэр кэлин бэйэтэ сүрүн оонньооччуга тиийэ үүнэр. Кини боруотаны сирэйин-хараҕын кэрэйбэккэ көмүскүүрүнэн үгүс көрөөччүгэ өйдөнөн хаалбыта. Санаа күүһэ хайдах курдук киһини ыра санаатын чыпчаалыгар тириэрдиэн сөптөөҕүн холобурдуур киинэ буолар. Think that we both have a light in our stomachs, a special light, like E.T. Тайна Аляски диэн 1999 сыллаахха эмиэ Канадаҕа уһуллубут киинэ биллиэн биллэр. Бу Аляскаҕа баар ким да билбэт, картаҕа эрэ нэһиилэ көстөр куоракка олорор ыччат дьон хоккейынан үлүһүйүүлэрин туһунан киинэ. Биир түгэн кэннэ бу куорат уонна кини хоккейга оонньооччулара историяҕа хаалаллар. I'm fat. We're playing these guys? Могучие утята төһө даҕаны 92 сылларга тахсыбытын иһин билиҥҥэ диэри сонуна сүппэт. Бу киинэттэн оҕо даҕаны, улахан даҕаны киһи бэйэтигэр туох эрэ саҥаны, сонуну иҥэриниэн сөптөөх. Онон дьиэ кэргэҥҥэ сөптөөх киинэ диэн сыаналыыллар. Мы еще покажем. Санатар эбит буоллахха, Россия Сэбиэскэй Союз саҕаттан бүтүн аан дойдуга аатырбыт тренердарынан уонна кыайыыларынан биллэр дойду буолар. Улуу тренердэр Анатолий Тарасов, Всеволод Бобров, Аркадий Чернышев, Борис Кулагин, Виктор Тихонов ааттарын билбэт дьон бука суоҕа буолуо. Бүгүн кинилэр ааттарын санаан, чэстээн туран хоккей туһунан киинэлэри көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Ити курдук өрөбүлгэ сүрдээх үчүгүйдүк киинэни көрүөххүтүн сөп. Оннуттан бу хоккейга сыһыаннаах дьону эмиэ биһиги эҕэрдэлиибит бүгүҥҥү күнүнэн. Чахчы хоккейы сөбүлүүр дьон олус элбэхтэр. Онон киэһэтин эһэ дьиэ кэргэҥҥитин кытта олорон маннык буолааччы дьэ ханнык киинэни көрөбүтүй диэн сериал иҥкэнтэн киһи билик токуйдуур дьэ онон бүгүн хоккей күнэ эбит диэҥҥит дьэ хоккейы сэҥээрэр биһиги көрөөччүлэрбит хоккейга бу дьэ чахчы үлэлэрин сылаларын биэрбит дьон бу киинэлэрин эһиги көрүөххүтүн сөп буолар. Покровский куоракка били биир ыал били туох оҥорбут этилэр дии хоккейдир били каток бэйэлэри кутан көрбүтүн аахпытын көрөн аха олус үчүгэйти курдук эмиэ биир биир бэйэҕит фанат дьоннор бааллар дии сээп салгыы билигин биһиги дьэ кыһыҥҥы ойуурун аһаа сөбүлүүбүт диэбиппитчэ онон билигин хатара уоскуйуохха уонна харахпытын намылытаммыт бу дьэ кыһыҥҥы көстүүлэри көрүөххэ. Кыһыҥҥы хаартыска тематын салгыыр Иван Семенович Белоногов уонна Елена Александровна Гуляева. Кинилэр Дьокуускайтан ыраах Орто Халыма улууһун Хатыҥнаах нэһилиэгэр олороллор. Орто Халыма фотографтара дойдуларын кыһыҥҥы кэрэтин объектив нөҥүө көрөөччүгэ тиэрдэр сыалталаах сыалтан библиотекарь Колымана Васильевна Еремееваҕа тиэрдэн бүгүн биһиги Орто Халыма маанылаах айылҕатын кырса маҥан хаарын эриэккэ сүһүмүн хаартыска нөҥүө көрөбүт. Иван Белоногов уонна Елена Гуляева хаартыскаларыттан Орто Халыма кыһыҥҥы көстүүлэрэ улахан тымныылар түһүөхтэрин иннинээҕи нарын кэрэтин, тулуурдаах хотугу дьон күннээҕи олохторун билсэбит. Хаартыскаҕа таптаан түһэрээччилэр дойдуларын дьонун түбүктээх олохторун кэпсииллэр. Онон хаартыскалара дириҥ ис хоһоонноохтор, киһини абылыыр күүстээхтэр. Орто Халыма Хатыҥнааҕын бу хаартыскаҕа түһэрээччилэрин айар үлэлэригэр ситиһиилэри, тус олохторугар дьолу баҕарабыт. Сүрдээх үчүгэй хаартыскалар кырдьыктаҕына дии. Бэйэтэ итиннэ туох буллаҕа дии киһи бу көрөөччүгэ хайдах түһэрэринэн бу фотограф бэйэтин туга буллаҕа диэн. Көрдөрөр дии. Көрдөрөр. Аны туран били хаартыскаҕа бу холобур мин маннык селфилаан эн түһэбин батта дии эбэтэр ыраахтан онно хатаан түһэрэр түһэрбэт дьоннор эмиэ бааллар. Дьуу сен холобур үчүбаат түһэрэҕин дии. Мин Фотограф буолуох эбиппин да. Аха, хадыр оннук буолуох эбиккин. Маннык түһэрэрдэргин көрдөххүнэ миин түһэрэр энньи тахпа чубаат түһэр буолааччым. Онтон туох барыта быһаарар ракурс, уот күөс. Оннук эбитчэ. Билигин ото биһиги саха сатаабатаҕа хуох диэн бу биһиги сыһыарыылаахпыт, ону бэт дьон бэккэ диэн хөбүлээбит. Бүгүн ото биһиэхэ Софья Наумова тахсар быһа бииргэ. Софья үтүө сарда. Үтүө сарда. Приветстарың, Алеша, Гея, үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр. Бүгүн саха сатаабатаҕа суох биэриигэ биһиги маһы ыллатар саха нарын кыргыттарын туһунан устуохпут. Биһиги биэриибитигэр бүгүн лобзигынан быһыахпыт, кырааскалаан көрдөрүөхпүт, онон аҕыйах мүнүүтэннэн аһаҕас эфиргэ тахсарга бэлэммит. Биһиги тоҕус аҥаарга саха сатаабата суох кэрчиги хайаан даҕаны көрүөхпүт. Дьон дьон дьэбэлэмнэнии аҕай буола турар быһылаах онон киһи барытын көрөн үөрэнэр диэн этэллэр дии онон күндү көрөөччүлэрбит өскөтүн эһиги билигин дьиэҕитигэр олорор буоллаххытына дьиэҕитигэр олороҥҥут баһаалыста бу дьон тугу оҥорорун көрөҥҥүт үөрэниэххитин сөп буолар. Билигин оттон бу күрэхпитигэр өссө бу сыһыарынан күрэх баар эбит ону көрүөххэ. Саҥа күн биэрии саха сатаабата суох сыһыарыыта Саҥа дьыл мин алаһабар диэн күрэх биллэрэр. Өскөтүнэн саргылаах Саҥа дьылы көрсө уһанар, иистэнэр, кырааскалыыр, дьиэ ис-тас эркинин тупсарар буоллаххына, кытын диэн ыҥырабыт. Хайдах киэргэппиккитин кэпсээҥ. Кистэлэҥҥитин сэгэтиҥ, үтүө үгэскитин үйэтитиҥ. Оҥорбут, киэргэппит кэрэ көстүүнү видеоҕа устаныытыҥ уһуна үс мүнүүтэттэн элбэх буолуо суохтаах. Бастыҥ оҥоһугу, киэргэтиини биэриигэ таһаарыахпыт. Күрэх условиятын буоллара көстөр Инстаграм сирэйгэ сиһилии билсиҥ. Үлэлэргитин Саха сатаабата суох диэн хэштегынан бэлиэтээҥ. Үтүө мааны алаһаҕытыгар Саҥа дьыл аптаах күнэ! Сырдык тапталы уйалаатын! Саамай бастыҥнары сыаналаах бириистэр күүтэллэр. Күндү көрөөччүлэрбит өссө биирдэ үтүө сарда. Ити күрэххэ кыттын уонна бу Саха сатаабата суох диэн Инстаграмыгар эмиэ сүүйүүлээх оонньуу буола турар маны сиһили бу Саха сатаабата суох Инстаграмҥа сирэйигэр киирэн билсиҥ. Россиятааҕы театр уонна оҕолор темаҕа Сунтаар, Уус Майа, Уус Алдан театральнай студияларын сюжеттарын көрбүппүт. Бүгүн бу циклы түмүктүүр Таатта улууһа. 1974 сыллаахха Таатта Чөркөөҕөр оскуола иһинэн Кустук драматическай куруһуок тэриллибитэ. Бу үлэни оччолорго культура үөрэҕин саҥа бүтэрэн кэлбит Матрена Николаевна Вырдылина саҕалаабыта. Куруһуок оҕо образцовай драматическай театра буола үүнэн улуус киинигэр көһөн киирэр эдэр артыыстары үөрэтэр кэрэ эйгэтигэр уһуйар. Салайааччынан Татьяна Захарова үлэлиир быйылгы уустук сылга театр иитиллээччилэрэ, улуус, республика таһымнаах күрэхтэргэ куйаар ситимин нөҥүө үгүс ситиһиилэннилэр. Ол курдук лауреат, Чыпчаал Добун аат бастакы үрдэллэрин Гран-при үрдүк ааттарын сүкпүттэрэ. Салгыы кэлэр сюжеттан билиэххэ. Кустук оҕо образцовай драматическай театрыгар күн бүгүн улуус киинин үс оскуолатыттан уонна Кэнчээри уһуйаантан уопсайа 70 оҕо дьарыктанар. Оҕолор бары да саҥаттан саҥаны билэр баҕалара, айар, тутар дьоҕурдара баһаам. Мин Кустук драмтеатрыгар 2018 сыллаахха киирбитим. Икки сыл устата биһи үгүс улууснай республиканскай күрэххэ кыттан, дипломант, лауреат уонна бастыҥ коллектив аатын ылбыппыт. Мин сөбүлүүр оруолум Куһаҕан Хоочугуор бу Иван Гоголев «Кыталыктар кырдаллара» остуоруйатын оруола. Мин Кустукка сылдьаммын коллективка үлэлииргэ үөрэнним, атын дьон санаатын истэргэ, бэйэм санаабын этэргэ. Баҕарабын өссө элбэх ситиһиилэри. Мин Кустукка сылдьарбын сөбүлүүбүн. Салайааччыбыт Татьяна Ивановна биһигини хоһооҥҥо, ырыаҕа үөрэтэр. Мин сыанаҕа тахсарбын сөбүлүүбүн. Саамай сөбүлээн оонньообут оруолум Бэйбэрэкээн эмээхсин. Театр үлэтин хайысхата олус киэҥ. Аҥардас айымньылары туруоруунан эрэ муҥурдамматтар. Бүтүн дьиэ кэргэни, улуус оскуолаларын уонна республика эдэр артыыстарын түмэр бырайыактара бэрт сиһилээхтик үлэлииллэр. Ол курдук тыйаатыр кистэлэҥэ Таатта дьиэ кэргэнин ааҕар алаһата манна биһи төрөппүттэрбитин кытта үлэлиибит уонна онтон сыл көтө-көтө ыытыллар кустук оҕо театральнай фестиваля буолар. Бу Кустук оҕо театральнай фестиваля Матрена Николаевна Вырдылина кэриһигэр ананар. Билиҥҥи хамсык кэмэ үлэҕэ мэһэйдэри да үөскэттэр, дьарык куйаар ситимин нөҥүө быстыбат. Маны сэргэ биирдиилээн оҕону кытта оруоллары чочуйуу, күрэхтэргэ бэлэмнэнии үгүс. Мин Рена диэммин, мин уже үс сылы быһа Кустук диэн театральный кружокка сылдьабын. Ол онно биһи сценаҕа тахсарбытын үөрэтэбит, хоһооннору, чабырҕахтары, спектакллары. Оттон мин спектакллары наһаа билэбин. Сценаҕа оонньуурга, спектакллары туруорарга кыбыстыбакка публикаҕа анааннар бэйэҥ киирэрин сөбүлүүбүн. Бэрт сотору кэминэн оҕо аймах күүтүүлээх бырааһынньыгын Саҥа дьыл сүпсүлгэнэ саҕаланыа. Хомойуох иһин быйыл бары түмсэн хоробуот түҥкүүлээбэтэрбит, маскараат буолан көрү-нары көҕүлүттэн да туппатарбыт, улуустааҕы норуот айымньытын киинэ, доҕордоһуу оҕо үҥкүү норуодунай ансаамбыла уонна Кустуктар эдэркээн артыыстара алыптаах остуоруйаны оҕо аймахха бэлэх уунуохтара. Күндү көрөөччүлэрбит өссө биирдэ үтүө сарсыарда оттон бүгүн невролог быраастар күннэрэ манан сиэттэрэн ол сэрбэх эҕэрдэлэр киирбиттэрэ биһиэхэ ыалдьыттаахпыт Саха Республикатын үтүөлээх бырааһа медицина билимин хандьыдаата Зинаида Андросова биһиэхэ быһа эпииргэ кэллэ. Үтүө сарсыарданан уонна бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит. Махтал. Онуттан эйигин биир идэлээхтэриҥ эмиэ көрө олорор буолуохтаахтар. Биһиги республикатыгар үлэлии сылдьар бииргэ өр сылларга үлэлээбит невролог врачтары, чуолаан оҕо врачтарын, неврологтары бу эппиэтинэстээх, күүстээх үлэлэригэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабын уонна бэйэлэригэр доруобуйаны, дьиэ кэргэннэригэр дьолу баҕаран туран оттон бу ыарахан кэмнэргэ бэйэҕитин харыстанын диэн көрдөһөбүн. Үрүҥ халааттаах аанньалларбытыгар биһиги махталбыт улахан. Отто бүгүн невролог буоллаҕына эн бу оҕо бырааһа буолар буоллаан дии. Төһө элбэх маннык бу ыарыыннан ыалдьар оҕолор бааллар? Бу аан дойдуга демографияны үрдэтэр сыаллаахпыт дьиэ. Ол иһин бу Россияҕа даҕаны, Саха сиригэр даҕаны оҕо ахсаанын элбэтиннэрэн биһиги билигин бу олох кыра ыйааһыннаах 500, 700, 800 ыйааһыннаах оҕолору төрөөттөрүн кытары бу неонатологтар илиилэригэр ылан, онтон бу педиатрдар, неврологтар хайдыыларын тэҥнэһиннэрэн, бу оҕолор обществоҕа туһалаах дьон буолалларын туһугар үлэлиибит. Ол гынан баран бу кэнники сылларга оҕо сайдыыта олох тосту уларыйда. Бу 15 сыл анараа өттүгэр төрөөбүт оҕолортон буотун хайдах эрэ атын поколение буолла. Онуттан ити литератураҕа да истэргит буолуо цифровое поколение дииллэр. Ол бу оҕолор сайдыыларыгар дьайар элбэх мэһэйдэр бааллар. Урут наар экологияҕа түһэрэллэр этэ, билигин барытын бу гаджет содулугар түһэрэллэр. Ол гынан баран бу оҕо нервнай системата уларыйыылаах буоллаҕына, аҥардас бу экология гаджет эрэ буолбатах, бу оҕону төрөтүөхтээх ийэ, аҕа доруобуйата, өйө-санаата, бу дьиэ кэргэн барыта турунан бу оҕо туһугар бэлэмнэниитэ уонна бу оҕо туһугар кинилэр эрдэттэн толкуйданан, эрдэттэн оҕону кэтээн көрөн врачтарга сөбүгэр көмө ыллахтарына бу ыарыылаах да оҕолортон холобур оскуола киирэллэригэр оҕолор тэтэҥҥэ үөрэнэр, хайдар оҕо буолан тахсыан сөп. Оттон дьон үксэ бу эһиэхэ быраастарга туох кыһалҕалаах кэлэрий бу невролог бырааска? Невролог врачка араас төрөппүттэр кэлэллэр. Сорох төрөппүттэр олус наҕыллар. Оҕолоро төрүөҕүттэн чэ холобур наһаа холку, утуйар, аһыыр, туох даҕаны этэргэ дылы мэһэйи, проблеманы дьиэ кэргэҥҥэ оҥорбот диэннэр кинилэр 4-6 ыйдаах оҕону кукла курдук аҕалыахтарын сөп. Онтон специалист быһыытынан көрдөххө бу оҕо көрөрө-истэрэ мөлтөх, хамсанара тэҥнээхтэриттэн хаалар буолан хаалыан сөп. Эбэтэр олус маннык барытын атын өттүнэн көрөр төрөппүттэр кэлэллэр. Холобур, оҕо кыратык даҕаны ытыырын тулуйбат, оҕо кыратык даҕаны хамсанарын олох атыннык өйдүүр эмиэ нууччалыы эттэххэ беспокойнай төрөппүттэр эмиэ кэлэллэр. Онуттан биһи сыалбыт диэн бу төрөппүттэргэ ордук чуолаан эдэр төрөппүттэргэ бу оҕо сайдыытын быһааран, Туга эрэ уларыйыах курдук буоллаҕына, сөпкө кэмигэр сүбэ биэрэн, эмтэнэр оҕо буоллаҕына, дьиэтигэр эмтэнэрэ эбэтэр стационарга эмтэнэрин бу биһиги быһаарабыт. Онон бу оҕо дьылҕатыгар бу оҕо төрөппүттэрэ бу оҕону сөптөөх кэмҥэ, сөптөөх специалистка көрдөрөллөрө олус наадалаах. Аны билигин ото те дьаҥ кэмигэр хайдах үлэлии олороҕутуй? Билигин оттон балыыһалар бары туох олороллор быһыылаах. Регистрация нөҥүө да? Хайдаҕа иннэ? Биһиги оттон этэргэ дылы ити былааммыт олох былаанабай үлэбит мөлтөөн турар. Ковид кэмигэр холобур элбэх отделениелар аҥаардара обсерватор буолбуттара, оҕолору иһин анализтаан ылабыт, ийэлэри анализтаан ылабыт. Холобур, ити анализтар бары төлөбүрдээхтэр. Онон бу кэмҥэ оҕону, былаанабай оҕолору эмтииргэ олус уустук кэм буолла. Онуттан ол диэбэккэ биһиэхэ республикаттан барытыттан направлениелаах оҕолор киирэн эмтэнэ сылдьаллар. Аны эн быраас эйгэтигэр таларгар дьэ ханнык баҕар эйгэни холобурталыаххын сөбөтө буола. Эн анаан-минээн дьэ бу невролог быраас буолбуккун. Тоҕо? Мин 1982 сыллаахха Томскай медицинскэй институт педиатрическай салаатын бүтэрбитим. Уонна 5-6 сыл педиатрынан үлэлээн бараммын, хайдах эрэ миэхэ бу бэйэбэр сөптөөх дьону кытта кэпсэтэрбин, сүбэлиирбин, ырытарбын сөбүлүүр буоламмын, мин хайдах эрэ бу неврология салаатын таламмын, бу уже отучча сыл, отуттан тахса сыл буолбут эбит оҕо неврологиятыгар үлэлии сылдьабын. Дьэ хайдах эбитий? Оҕо сайдыыта наһаа түргэн. Ол ону батыһан иһиэххэ наада. Ол оҕо сайдыыта кини аҥардас бу күннээҕи эрэ хайдара, хаамара, истэрэ, саҥарара буолбатах. Ону хөпкө табан көрдөххө, бу оҕо ийэтигэр, ийэтин иһигэр хайдах хайдыбыта барыта маннык лиискэ курдук хуруллан көстөр. Ол иһин биһиэхэ холобур наадыйар төрөппүттэр оҕону олох биир ыйдарыттан, үс ыйдарыгар, алта ыйдарыгар бу эбэһээт көрдөрүллүөхтээх эрэ буолбатах. Кинилэр ааҕаннар, толкуйдааннар, оҕолорун сайдыытын атын оҕолору кытта тэҥнээн, бэйэлэрин ис туруктара тугу эрэ этэн биэрэр буоллаҕына, кинилэр кыдьык бу оҕолоругар улахан туһаны оҥоруохтарын сөп. Оҕону куруук кэтии Аны манна биһи көрөөччүлэрбит суруйалар хэп оҕо куттаммыт буоллаҕына ыр букваны саҥарбат буолуон сөп дуо диэн. Аха, суох ити сыыһа. Оҕо холобур урук кыдьык оннук өйдөбүл баар этэ. Бу оҕо ыттан куттаммыта, ынахтан куттаммыта, онон хаҥарбат буолбута, кэлэҕэй буолбута Ким эрэ буруйдааһын курдук. Аха, наар атын причинаны булаһатыллар. Билигин аныгы кэмҥэ кыдьык олох сыыһа саҥарар оҕо олус элбээтэ. Олох хаҥарбат оҕо эмиэ элбээтэ. Сигилитэ уларыйыылаах улата поведенческай уларыйыылаах оҕо эмиэ олус элбээтэ. Онон бу куттаныы оҕо куттанан баран аһарынар. Оҕо нервнай системата оннук харыстанар, то есть защитнай механизма олус элбэх. Онон кини холобур ол именно ханнык эрэ букваны сыыһа саҥарара куттаныыттан буолуон сөбө суох. Такыдьыктаҕына бу дьоҥҥо көмөлөһөр биһиги быраастарбытыгар махтанабыт. Уонна салгыы Сэб, ото билигин ото биһи кэпсэтиибит түмүктэнэрэ тиийэн кэллэ. Өссө биирдэ биһиги үрүҥ халааттаах аанньалларбытыгар эһиэхэ сүгүрүйэбит, эһиги сүҥкэҥ үлэҕитин билэбит. Онуттан өссө төгүл эйигиннэн хирэйдэнэн бука бара быраастары истинник эҕэрдэлиибит. Бүгүн оттон өссө биирдэ санатабыт, невролог быраас күнэ буолар. Эҕэрдэ буоллун. Сеп, күндү көрөөччүлэрбит, билигин салгыы сотору кэминэн рекламаҕа тохтобул буолуоҕа. Ол кэнниттэн хайаан даҕаны саха сатаабатаҕа суох диэн биһиги анал сыһыарыыбытын көрөөрүҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүн Софья Наумова иһигинниин бииргэ буолуоҕа. Онон чахчы киһи киһиттэн үөрэнэр диэн этэллэр дим. Бартын көрөн, үөрэнэн, наһаа сүдүк саас сааһынан сааһылаан инне бартын кэпсииллэр. Атын дьон хатыыр буоллаҕына мин тоҕо хатыахтаахпын диэҥҥин иһин биир анньа көрөҥҥүт эһигим бу көрдөрөллөрүн бэйэҕит эмиэ аадьу оҥорор кыахтааххыт. Оннук бүгүҥҥү күҥҥүт бука барытыгар ситиһиилээх буоллун. Бүгүн ахсынньы маҥнайгы күнэ саҥа ый, саҥа үөрүүлэри, саҥа сонуннары, саҥа ситиһиилэри аҕаллын. Аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри диибит, сасын көрсүөхпүт. Үөрэ-көтө сылдьан бу күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Махтал баргытыгар. Аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри. Илин арҕа хоту соҕуруу диэн арахсыбакка, үйэлээх илиэйэни кыым хаһыаты кытта ситимниэҕиҥ. Улуу өбүгэлэрбит үтүө үгэстэрин иҥэринэ сылдьар хаһыаппытыгар сурутуҥ, ааҕыҥ, соргута көтөхсүҥ. Далбар Хотун. Саха дьахтарын маанылаах, ымыылаах өрө тутар күндү аата. Далбар Хотун эдэркээн кыыс оҕоттон, эргэ сүктэр кэмчиэ кийииттэн, оҕотун түөһүгэр көтөхпүт ийэттэн, сиэнин сыллыыр эбээттэн үүнэн, сайдан тахсар. Аах, суруттар Далбар Хотун сурунаалы. Хочется теплых встреч, ярких событий. Полностью оборудованная кулинарная студия Food Life с профессиональными поварами и современной техникой. Вы сами приготовите самые необычные блюда весело и легко, с чашкой ароматного напитка, за вкусными разговорами. Проведите праздники и встречи в кулинарной студии Food Life. Бүгүҥҥү эфирим геройдара олус талааннаах саха нарын кыргыттара Дария, Алена Постниковалар. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, эфирга саха сатаабатаҕа суох таһаарыы. Вторниктааҕы биэриини мин Софья Наумова ыытабын. Ахсынньы биир күнэ үүннэ, дьэ саҥа дьылбыт кэлэрэ чугаһаата, төһө даҕаны уустук сылаастар бары дьиэ кэргэнинэн саҥа дьылы күүтэбит. Онуоха дьэ бу саҥа дьылы көрсөргө дьиэни хайдах айылҕа материалынан киэргэтиэххэ сөбүн туһунан кэпсээри бүгүҥҥү эфиры таһаарабын. Көрүҥ, сэргээҥ, ыйытыылаах буоллаххытына WhatsApp нүөмэрбитигэр суруйуҥ. Кыргыттары үтүө күнүнэн, дьэ настроениеҕыт хайдаҕый? Олус үчүгэй настроениелаахпыт, бырааһынньыктыыр, ахсынньы бастакы күнүнэн эҕэрдэлиирбит, саҥа дьыл чугаһаатта. Жана бу боевой настроениелаах. Үлэҕэ бэлэм. Да. Дьэ бу аһан эрэр сыл барыбытыгар уустук буолла, дьиэҕэ хааччаллан олордубут. Ол гынан баран хас биирдии киһиэхэ туох эмэ дьэ умнуллубат өйдөбүлү хаалларда иһин биир сеп. Онуоха эһиэхэ бу ааһан эрэр сыл хайдах туох умнуллубат өйдөбүлү хаалларда дии саныын? Тэн биһи бу самоизоляция кэмигэр олорон бириэмэлэнэммит, бэйэбит дьоҕурбутун сайыннардыбыт, сайыннарабыт, үөрэнэбит, онуттан араас бу маннык оҥоһуктары оҥорорго үөрэннибит. Мин бэйэм холобур брошкалары оҥорон саҕалаатым. Даша, эмиэ Мин истинэ дьоҕурбун өстөгөл бигэргэттэн, чиҥэттэн, элбэҕи билэн, дьоннорбутугар, кыргыттарбар таҥас тигэтлиибит, чугас дьоммутун үөрдэбит. Пандемия кэмигэр олорон иһин биир туох эмит саҥаҕа үөрэннэххит дьин. Онтон дьэ бу кэпсэтиибитигэр киирдэхпитинэ Дария, Алена бу мастан араас оонньуурдары оҥорор буолбут эбиккит Ону бу хайдах эһиэхэ идеята киирбитэй? Аан бастаан хайдах саҕалаабыккытый? Аан бастаан биһиэхэ бу маннык дьарыгырарбыт эрдэттэн баар этэ. Тус-туһунан холобур Аленаҕа эмиэ баар, миэхэ эмиэ баар. Онтон биири төкүн чугас-чугас олорорбут быһыытынан киэһэ чээйдии олороммут маннык кэпсэттибит. Хаҥа дьылбыт чугаһаата тугу гынабытый хайдах киэргэтэҕиний диэн буолла дьиэбитин. Кэпсэттибит. Уонна дьэ халыкка диэн буолла дии. Фанераны баран атлаһыкка диэн буолла. Дьэ хасыҥыта оройон тороҥмут маҕаһыҥҥа бардыбыт, фанера аллыбыт, дьэ уонна быһан саҕалаатыбыт. Аан бастаан табабытын быстыбыт. Ол турар? Ол турар табабыт. Олус диэн үөрдүбүт. Куттанабыт, ыарахан баҕайы инструмент, холобура бу лобзик хаһан эрдэ туттууппут баары, ону маннык диэн баар холобура. Киһи сатаабаты сатыырын, киһи тоҕо мин сатыахтаахпыный диэн. Ону ылан бараммыт дьэ оҥордохпут диэ. Бастаан кутталлаах этэ, ыарахан баҕайы туох инструмент, илиибит салаан дии. Онтон табыллыбытыгар дьон хаан ытык үөрдүбүт, олох койбут кудухананныбыт, дьэ дьоммутугар көрдөрөммүт дьэ кэпсээтибит, былааммытын маннык гыныахпытын баҕарар эбиппит диэн. Дии дьоммут эми үөрдүлэр, хайҕаатылар. Табылынна. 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 Табылла, та Соңорокко дем болла. Онтон же бу үлэ хаамыта хайдах барарый? Аан бастаан бу уруһуйдуугутту, эбэтэр тута бу лобзигынан быһан киирэн бараҕытту? Бастаан буллаҕына били төбөбүтэр дьиһэ жарбытын иккен кэпсэтэбит олорон. Аре мен мен уруһуйдурум мэлтэх Алена шидыгыр уруһуйдур Алена табын. Алена маннык кыннах холобура бу гномиктар бааллар дии. Бу этебин бу маннык гномик оҥороптун баҕарабыт диин. Хэ? Ону Алена маннык уруһуйдур. Э оҕо биһи бастаан бастатан туран көрө оҕолордо дьон быһыытынан оҕолор бытаанныбыт. Оҕолорго хайдах интириэһиргэтиэхпитий? Тутарга, хабарга бу маннык ылабыт. Интириэһинэй буолуон наада буолла дии. Ону Алена барытын еще бар кумааҕыга түһэрэн ылар. Уруһуйдуур. Макет оҥорор. Улахан макет оҥорор, эскиз. Бу фанерабытыгар ылан уруһуйдааннан барытын быһабыт буолла дии. Ол курдук. Алена там бу эн уруһуйдьут иделээххин дуо эбэтэр бу айылҕаттан уруһуйдуургун хэбилигин да? Биһи тохтаҕана уруһуйдьут таҕаны уус тейдэбит суох. Мин бэйэм идэбинэн переводчикпын, Даша экономист, бухгалтер. То просто биһи бэйэбит маннык идейный дьоммут, творческий дьоммут. Бэйэбит маннык тугар оҥорон таһаарарбытын сөбүлүүбүт. Оннуттан бэйэбит олох баҕасынаабытынан, ис иэйибитинэн маннык дьарыктанабыт. Хэп оннуттан тохтиэххэ. Мин аҕам Колковскай Андрей Иванович, кини мас ууһа, быһах саха быһаҕын оҥорор, оны саха сиригэр таҥар дьэл купалларын оҥорор, онто кини уус хана бар быһалаах тиһаныыбын. Вот, оннук курдук. Оҕо сылдьан хин биир аҕаҥ хайдах үлэлиирин, уһанарын көрөн улаат. Оннук буоллаҕа дии, наар кини уһанарын көрөн олорон хадара миэник тугар гынаппын баҕарааччым, наар урут уруккуттан сыырабын. Оны бу Дашкалыын дьэ хаyaаммыт булсаммыт, дьэ иккиэн биир ханаалаах дьон мустаммыт. Сөп түбэһэммит. Хоммат. Бэбэбитигэр. Хитерсен биэрэбит. Ситерсен биэрät аха. Сеп онтон Дария же бу маһынан уһанарга, бу оонньуур оҥорорго бу фанератын хайдах талагаты хастаах фанера ордук барсар дианыгыны уонна лобзигынан быһарга аан бастаан тугу хатык канааданы. Бу фанерабыт хатын болар 9 миллиметрдэх. Бу самай табагастаах үлэлииргэ, тутарга хабарга, быһарга чэпчики. Хеп, онно боллар бу бастакы сорт болар. Бу бастакы сорт сразу биллер үлэлииргэ, бу маны быстаккына кытыыта сырыппайдаммат. Үчүгэй опсайнан, киһи үлэлиэн сөп. Онтон бу бастаан быһарга лобзик боллаганы куттатма канада. Бартын олсан канада. Сеп? Карса болу канада. Оннук. Онна главное били технику безопасности не человек так тутуннаккана чөй болар. Бастаан боллагана перчатканада бихер. Карах бутун карыстыыбыт. Ачкы кетебит. Онно бу. Туттарабыт үчөйдү камсаабат кына. Туттаран бараммы жауынны жабы үлелен хавалы. Лобзик бутун күскө баттаабаппыт бэйте айаннырынан. Бу быһан таһаардыбыт. Бу инструментин эме маннык нүччэлэт тахачы суйдук канада боллага же. Оннук. Оннук. Аха, онтон бу биир фанераттан түһэл бөҕөннүүрү таһаарык көһөбүй. Тугу оҥорор бу тутта? Бу холор. Размерыттан тусулла. Кыра буллаганаттан элбэх такы. Элбэх элбэх оҕус такы. Элбэх элбэх такы, онтон улахан болааты, соответственно, ин туаҕайах. Тун размерыттан тулуктах. Хайда оонньуурун олор. Сеп Алена Антония эм бу же краскалааччар олон толорор эбиккин бу оонньууру тупсаҕай көрүҥнээх буоларыгар ханнык краска ордук барсар дии санаатыҥ? Отон биһи бу акриловай красканы туһанабыт. Оннук түргэнник куурар, сыта хуох, тон экологичный, она оҕоҕо куттала хуох диэмит. Онно маннык арас, маннык номита бу холобур бу специальный художественный эми акриловай краскадан уйдуубут. Оны үрдүнэн акриловай лагынан хотон беребит. Бөҕө буолун, үөлээх буолун диэмит. Вот. Антон бу оонньуурдар боллагына туох холобур бу оҕо кыра моторикатын эми хайыннараллар эбитчи. Аха, хомуйуокка хөп, ыһыакка хөп, оны Даша Дария көрдөрөҕүн да. Бу биһиги холобура бу Наһаа гномиктаахпыт. Манна оҕо көрөн бастакы санаата туох буоларый? Елканныар турдаҕын. Уу, чукучук наһаа үчүгэй хараҕынан көрөн баран остуоруйаны көрөр буолла дии. Биһиэхэ гномик кэлбит дьиэҕэ. Гномик туох аҕаларый? Кэмпиэт аҕалар. Кэмпиэттэрбитин биһи буллаҕына бу наһаа үчүгэй. Алена катыһаҕырыйара баһаалыста. Бу маннык халааскабытыгар угаммыт аттыгар ууран кэбиһэбит. Сөп. Онтон оҕо эргитэр, урбатар, көрөр хаҥа дьыл бүтэр. Хаҥа дьыл бүппүтүн кэннэ төрөппүттэр ыланнар бу хомуйан кэбиһэллэр. Биһи оннук толкуйдуу сатыыбыт барытын. Уурулларга, харыйаларга үчүгэй буолар гына. Уурдубут, чааһыкка угабыт, үчүгэй баатык суулаан бараммыт, эһиилги хасыҥа дьылга көрсүөххэ дылытын буолар. Ууран кэбиһэбит. Практичности хранения. Улахан миэстэни ылбат, хомуйдуҥ даҕаны ууран кэбиһэҕин. Онтон бу халааскалар, халааскаларга холобур киһи тугу баҕар ууруон сөп диэбиккит Аһаатан бу мына мандариннар, та фрукталары уохха хөп кэмпиэт, шоколад уурукка хөп. Онтон туох идейный дьоннор араас композициялары оҥоруохтарын сөп хаҥа дьыллааҕы. Онтон бу көстүүтэ да үчүгэй. Бөҕө. Бөҕө, үөлээх буоллун диэммит оҥоро сатыыбыт. Онтон бу кырыыларын барытын ылабыт. Туох оҕо эмиэ куттала суох буоллун диэн вот онтон онно бу араас техниканан туһана сатыыбыт, киэргэтэ сатыыбыт. Холобур, бу бэҕэһээ декупаж боруобалаатыбыт. Үөрэнэбит барытын. Баҕайыбыт, сөбүлээтибит. Онтон бу халааскабыт дьэ бу хомулла илик эмиэ бар. Маны Дария көрдөрүөххэ эрэ. Хайдах быспыккытый уонна дьэ быһан бараммыт холобур киһи бэйэтэ дьиэтигэр маннык халаасканы хайдах оҥоруон сөбүй туһунан кэпсиэххэ. Сөп. Бу оҥоруохха сөп. Оҥоруохха сөп. Бу бастаан уруһуйдаан ылабыт фанерабытыгар. Онно бу дьабарга да дьидьигитатан ыламмыт быһан кэбиһэбит. Бу быыстарыгар буоллаҕына сверлонан сверлонан туттуйарым эппит өссө. Үүттүүбүт. Ол онно быһыгар уган бараммыт бу чөй баатык сүүрдэн ыламмыт быһан ылан кэбиһэбит. Бу маннык хомуллар буоллаҕына бу бу маннык угатылыыбыт чөй баатык. Бастаан бурдук. Суот надо. Суот расчет. Математика бутун геометрия Оскуола үөрэппитин баартын ханаатыбыт диэххэ. Онно бу маннык үчүгэй баатык бурдук чыпкын киирэн хаалар. Бу манны бөҕө буоллун диэн ылан клейдээн кэһэбит. Ханнык клей ордугуй? Клей бу титан диэн. Титан диэннэн Үчүгэйдик тутар да? Үчүгэйдик тутар. Үчүгэй. Комментарийдарын, Үөрэтэбит. интернетка көрөммүт. Ыл доҕорон кээспэппит бардын үөрэтэн бараммыт үчүгэйдик ыйааһыннаан көрөн бараммыт оҥоробут. Дьоҥҥо оҥоробут буоллаа оҕолорго. Би ону бигэргэтэбит өссө төгүл. Оҕолорго оҥорорбутун Аха, бу көрөөччүлэрбит ыйыталлар, чараас фанераттан оҕуһу оҥоруохпутун сөп дуо дииллэр. Чараас фанераттан бу оонньуур тахсар дуо? Харыйа оонньууругар, харыйаҕа ыйыырга. Оҥоруохха сөп. Оҥоруохха сөп. Ол эрэн чараас буоллаҕына бу биһи макетпыт турар. Бу буолла били елканна көстүбэтин диэммит оҥорбуппут сөп. Ону бу тырыппайдынан хаалар. Оҥорон көрүөххэ сөп, но били туга хайдах диэххэ сөбүй? Тас көстүүтэ кыраны быһарга дии. Туох оҕус устуктардаах оҕус буолар. Лазерынан үчүгэй. Лазерга, лобзикка арый туох оҕус буолар, уустуктардаах оҕус буолар. Кытыы. Дария, ачкыгын баһаалыста устуоххайыҥ ти микрофоммутугар кыратык бэлэмниир, мэһэйдиир. Күндү көрөөччүлэр, биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Ыйытыылаах буоллаххытына биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр суруйуҥ, кыргыттарга бэйэҕит ыйытыыларгытын биэриҥ, сүбэтэ амата ылыҥ. Сөп. Дьэ бу таҥныбыт, салааскабытын, онтон шкуркалыыбыт дуу, эбэтэр таҥыахпыт иннигэр шкуркалыыбыт дуу? Таҥахпыт итиннэ бартын шкуркалыыбыт. Бу туох баардарын бу олороммут дьэ бу биирди хас биирдии бу муннугун киириитин таккыытын барытын оҥоробут илиибитинэн. Бу барыта олох киһи илиитин үлэтэ. Киһи ылайар. Боростой баай курдук киһи оҥоро курдук. Но үлэтэ иһин бир наһаа элбэх. Аамастаан улахан ол тугунан диэн буолар, оҕус курканан үрдүн хайыбыт, онтон илиибитинэн бу кырыытын барытын ылабыт. Үлэлээх. Онтон бу маннык оҥоһуктары оҥорорго эһиэхэ бу иэйиини туох биэрэрий? Атын саамай оҕолорбут, дьиэ кэргэммит буоллаҕа дии. Онтон хаҥа дьыл. Хаҥа дьыл буолла даҕаны. Биһи бэйэбит испитигэр эмиэ оҕолор буоллахпыт дии. Бэйэбит тугум сырарбытын ону оҥоробут. Оны маны жан интернетке көрөбүт ымсыырабыт. Аа, маннык оҥорукка баар эбит, өссө хайдах тупсаран оҥорукка хөбүт диэн саныыбыт дьаа онуттан. Интернетке көрөн бараммыт биһиэнэ хайдах табыгастаах буолуой оҕолорбутугар. Бастын тун оҕол кыдьы оҕолорбутун саныыбыт. Кинилэр үөрбүт харахтара биһигини иннибит диэки хоту ыытар буоллаа дии. Главный критиктарбыт буоллаҕа дии оҕолорбут, дьиэ кэргэммит. Еще бааты хомуйаллар хайыылар. Мин эмиэ маны баҕарабын. Оо, мин оҕом баҕарар буоллаҕына наһаа үчүгэй дии. Баҕарар буоллаҕа дии. Элбэх оҕолоох ийэлэргиттэн ону барытыгар хайдах бу ситиһэҕитий? Күҥҥүн хайдах аттараҕын Алена? Оо, дьэ, уустук. Онтон билигин дистанционно үөрэнэ олороллор оҕолорум. Аха, үс оҕолоохпун. Онтон эбиэккэ дылы урокпутун ааҕабыт, дьиэбитин хомуйабыт, ас астанабыт. Онтон эбиттэн киэһэ киирээччибин, эбит ортону арай успейдаабат буоллахпытына киэһэ үлэ кэмин чааһын, үлэ чааһын кэнниттэн киэһэ хойукааҥҥа дылы сылдьааччыбыт. Бу көрөөччүлэрбит ыйыталлар, бу холобур краска, красканан соттубут, ол кэнниттэн хуйдахпытына краска баран хаалбат дуо диэн ыйыталлар. Итиннэ туох диэн ыйытый? Бу акриловый краска олох ибис инчэхэй тряпканан буолбакка, чуть инчэхэй тряпканан быылын хотуохха сөп, хөп күүскэ аалбакка. Аха. Быылын ыларга. Лаахтыыбыт таһынан үчүгэйбээтик. Били туох туох баар били мастан оҥоһук буллаҕына инчэҕэйһэ билээбэттии. Аха, ол курдук биһи туохтарбыт, оҥоһуктарбыт эмиэ инчэҕэйһэ билээбэттэр. Кураанах кураанах арыы инчэҕэй тирээпкэнэн хотон кээстэххитинэ бүттэ. Үчүгэй баай буолар. Бу көрөччүбүт эссейтер лобзик быһаҕа хастаах быһаҕай дииллэр, эбэтэр фанераны быһарга аналлаах быһахтар бааллар дуо дииллэр. Көрдөрүөххэ эрэ. Баһаалыста көрдөрүөххүт дуо диэн бу көрөөччүлэрбит биһиэхэ суруйаллар. Бу сылдьар. Бу маннык анал быһах быһах буолар һэ. Бу барыта 5 миллиметр, 1,5 миллиметр. Тэн бу туохха махаҥа темир ыйтаҕыт фанераҕа туох бассарый диэн фигурный оҥоһуктарга. Бу манан маһы быһыахха сөп, муоһу быһыахха сөп. Эргитэҕин хайыгын кини тостубат. Онтон төһө элбэх маһы быһыан сөбүй? Мин биир хайыра буолуо дии, хыппыыр буолуо дии. Сыппыыр, сыппыыр аха. Биле киһи туох буоллаа дии. Маннык күскэ маны эрийэххин наада үчүгэй баатык. Ону биһирге маннык турарын кэбистэххинэ, кини буланы бу уматан кэспиппит. Харааран хаалар, хараарда даҕаны кини тугун хүтэрэн кээһэр. Быһар тугун ньуччулар свойствотын. Хеп, оны улан улартан кээһэбит. Туох бар быһахтарбытын, туохпутун барытын бэйэбит уларытабыт. Биирдэрэ көрдөртөөбүттэрэ, кэргэттэрбит, онно бэйэбит халгыы бэйэҕит диэбиттэр, онон бэйэбит бартаһатыыбыт. Дария, онтон бу саҥа хаҕалааччыларга эһиги туох сүбэни биэриэтигитий бу фанераннан маннык оҥоһуктары оҥоруон баҕалаах дьон элбэхтэрэ буолуо. Бастан тон куттаныман. Хеп, куттанмайхха наада. Баҕа ханаалаах буоллаххытын энньиги хоту баран иһэн кара-карта кардыынан эбиллэн, эбиллэн, эбиллэн биһи курдук. Саҕалыы харанаада. Дии саҕалыы харанаада. Харса суох буолун. Харса суох буолан үчүгэй баайытык оннук оҥоруохха наада. Оны хим бир тугар идея кирдэҕинэ онтукуйгун оҥоруоххун наада дии. Оснаар ханыы хыдьыбак курдук. Ол иһин харса суох иннигит хоту баран иһин. Бар. Эссе ыйталлар бу мастер-класс ыытыахтарын сөп дуо дииллэр. Уонна бу оҥоһуктары хантан ылыахха сөбүй атыыланаллар дуо диэн ыйталлар. Ой, бай бай бай. Билигин бэлэмим уох мастер-класс ыытарга. Хеп, аны олох мастер-класс ыытарга идэтийбит үлэһиттэр ыыталлара буолуо дии. Хеп, мин кэпсиэхпин хөп, тылбынан көрдөрүөхпүн хөп, эппиэтинэстээх баҕайы. Номерын эппиэтинэстэн куттаммаппыт, отту баран иһэбит буллаа дии. Бу биһиги оҥоһуктарбыт Инстаграм ситимигэр баарбыт. Семейное счастье мастерс... Э, творческая семейная мастерская счастье надо страница. Вот онно киирэн көрүөххүтүн сөп, онно барда бар. Маҕаһыҥҥа ин хоппут биһи бу бэйэбит дьиэбитигэр дьарыктанабыт. Ол страницабытар киирэн көрүн, пожалуйста. Бэйэбитин бэйэбит дьарыктыыбыт самозанятай дьон буоллахпыт дии. Оннук самозанятость котороммут дьарыктанааччыбыт. Онтон бу холобур бу фанера бар диэн бу фанераны боллаҕына биир фанераттан биир фанера холобур бэйэтин сыанатын ороскуотун хабар дуо эһиги онно туох диһаныгытый Сабар. Сабар бөҕө буоллаа дии. Биһи боллагана колобура туох булла. Бу биир фанераны ылабыт. Бу биир фанераттан ханан көрүнэ. Бу кыпкырчаан оҕустарбыт наһалбах оҕустах хеди. Биһи оҕустарбыт боллагана эбетер елка, адвент елочка бутун оҥордохпутуна саптар колобура. Чүө багай. Сүбэлиибит жарыгырын. Аленан том холобур бу килиэйбитин төһө халыҥкына кутуохпутун хөбүй, төһө элбэҕэ кутуохпутун хөбүй. Эбэтэр кыра аҕыйах таммаҕы Э, хоох, чараас гына хотуоххунаада. Хэп халыҥ гынахха маннык уктахха онон манан тахсан кэлэр. Хэптэн тахсан кэллэҕинэ хаһан бит на тряпкалаах дьом. Тряпкада маннык хотон биэрэбит дии. Онон тушкулаатахпына иин барар. Но ону хап халыҥ гына хотор наадата хоох. Чараастык хоттоххо хөп буолар. Кыратык хайаан көрдөрүөххэ. Ой, э, ой. Тахсан бүгүн. Маннык тутук бэйэбит подручные средства. Туһанабыт туох баарынан. Дебитер туох баарынан. Маннык бу пластилин быһаҕа шөй баҕайыбыт чараастык хоторго. Ой, э, уже хайан эрэ битти бу куркалана илик туохпут этэйи. Ча болду. Бу маннык иһин хотобун. Үстэр шөйдик. Бу клей үчүгэй диэн аахпыппыт, тугун инструкциятыгар ин үстээх күүскэ тутар. Неаккуратно буолан ылан биэрэбит, тряпканы хотон биэрэбит те холбут таҕыстаҕына. Чон отон хин тутан туруохха наада, бириэмэ эрэйэр. Оборона бу быстаах им болан халатты биһиги профессионал бутак булак битти бэйэбит багаснаабытына билиһи дьоннор. Ол маннык итэҕэстэрдээх буоллаҕына биһиги шпатлевканан туһанабыт. Шпатлевкалаан бараммыттан үчүгэй бу шкуркалыыбыт. Вот. Оҕус шпаклевка уган биэрэр. Тон ха бак болбалартан бу быыха чаҕас көстүүтэ чөй боларын гына. Төһөр куурари? Бу тоқ болан тахтар. Бир күн турдаҕына чөчөйдүк күскэ алар. Хап күскэ бир күн турара төһөт биһиги. Ол кантан бидде. Ол хен хобор кыра курдук эрэ түргэн баатык оҥхолло дьаһанны битче, но антыгыбыт хин бир өр. Хахан бу клея кууран, онтон шкуркалаан, дьэ шпатлевката кууран, антыгыбыт эмиэ шкуркалыыбыт, те курдук онтон краска хаста слой, краска хотобут, те үлэлээх, усайынан үлэлээх. Ол хен дьон итер тоҕон ха саналааҕы дьахан ханылар ди. Би үлэбитин саналыыбыт, биремэбитин саналыыбыт. Онну кээх. Сырата хин бир барар. Мастер биэтин үлэтин ханалыктаах дьаһаныыбыт. Бу көрәчилер бит эссейталлар туох иделээх кыргыттар идиллер эси төгүл ханаты. Аха, мин буана корей тыла, уна английский тыла переводчигабын. Дашка. Мен экономист булгахтар бын. Олох туохката маннык оҥоһукка сыһыана хоқул иделээхтер бит сүрэх багата биһигини сирдиир. Она многодетные мамы. Бартын бахарар. Оҕолоох дьоттун барата хатыыбыт буллаadi. Оннук. Онтон холобур бу маннык оҥоһугу оҥорорго лобзиктан ураты эсе ханнык инструменттар киһи бар кыныхтагай. Ханнык инструменттар ордук туттагатый? Өлөбүтүн олус чэпчэтэр. Сер шпаклевка өлөбүтүн олус чэпчэтэр. Бу улахканын ылабыт бастан. Хеп баратын бастан баратын алар этибит. Олус сылалаах. Нахал бак время барар, илинен алар этибит. Бу инструментын табату хандык үлөбүт чэпчэтэ. Бу бу кытытын оңорабыт. Вот. Бу хыджар. Шуруппа бөрткен товарыс парабит. Бу манакабытын уларсабыт. Буттуга дем болары. Дирел битин сверлотун улартабыт. Бу. Мен оханнык чуга хабаппын. Тоно маннык инструменттар бар боллактарына кийин багар жетигер бу курдук оñурдары оҥоруон сеп боллага ди. Оннук сеп оҥорон сеп. Үчүгэй. Онтон Дария же бу кас бирдии кыз бу маннык инструменттарынан тутта үөреммет, хатаабат теби курдук, хорох киһи куттанар. Оны аан бастаан же эн чуга хыргар хадяра маннык толлоң ин ханыыр этиң до. Санам булла ди. Бар эте. Хеп оны киһи буллагына бэйэти кутталын нючуаттакка перешагнуть надо. Кутталгын ди. Оны мин кырадах биттен биле агабын кытта жаачыбын, көрөбүн, наха хөбүләчим. Кина тугара гынар мен эме гыныкмын. Ба бар кыз манныка баран хаябат баранга ништен ягар көмөлөстен булачы. Оннук болбата. Бәм күспинен. Оны хамай үшүгө жем мин кергеним миңен өйүр. Хеп, эренер онны, эренен бу инструментлары мехе бердәди. Оны гараһагар бу месте шөбә оңорон бербите, кыргыттар жарыктанын эхи ката булдыга ден. Кине хулаккан макталлах бит. Онтон жахаңа жылбыт буолу, жебитин кергетиякпит, онтон эме хомуйуокпут, бу оñурдар бээлери меслергер туруактара. Онтон эһиги же эссе хаңа жыл кентен тугун орор буланнакыты, тугу киллерер сыгыл сорук бары. Атын тугун оруккутун багарханыгыты. Биһиги буламмыт олус элбэх. Кең. Үчөйдүк табылланнагана табыллыга денәренә бит. Биһи боллагана ордук биле дияга сыһыннах. Хеп, оголорго, оннюр, оннюр же сайдалларыгар, моторикатыгар, мебель оңорокпут, олоннукка сыһыннах. Үөрен. Жияга оңорокка ин хепте карас фигуркалары ин оңорктун багарабыт ти себе цветочницалары ин та элбэх идея бут. Буламыт кең. Канада. Идея бит элбэх бэбит яр маннык баран хер. Кәккеретен шүйдүк барык бит сагала. Сагала хаммыт үчүгей бэбит кәмәй битне. Аны барса бит. Оннук. Наха үчүгей. Хаста да турабыт. Астына астына. Ди бүгүн туган гынабыты төбөбүтер бартын сахалан барамыт. Жетага өлөбүтүн жоммутун өлөлөрүнөн детсаттарынан таргатан барамыт. Оннук үчөө баатык келеметиккен. Хорогор кепсетеби, күлсө күлсө бит оңорабыт. Хорогор жебрем оло ыксы ыксы бит кимде тугуда. Сеп кыргыттар эссе хиэха ситиһиини багарабын, эссе даганы бу саңаттан саңаны ая тута турун, дие кергеңетигер бары үчүгей багарабыт. Күндү көрәчилер кырдьык даганы сака сатаабатага суох, кини тугу багарар оңорор, аяр кыхтаах. Көрсөккө диэри.